Ja, komið sælir kæra áhorfendur á Garðavöll og IA TV. Örn Arnarsson heiti ég og bjóðum ykkur hjartanlega velkomin á þennan lokadag á B59 hótelmótinu í fyrsta mótið í mótaröð GSI. Það er þriðji dagur, niðurskurðurinn búinn og veðrið er nú að leika bæði okkur og leikmenn tiltölulega grátt. En við sjáum hérna meðan við erum að gera okkur klára í þessum veðurofsa sem er sjaldséður hérna að Akranesi notabene. Þá rúlar hérna staðan. Við erum að skoða hérna stöðuna í kvennaflokki þar sem að Valdís Þóra situr hér á heimavelli í efsta sæti eftir 2 daga á 9 undir pari. Í öðru sæti Ólafía Þórunn Kristinsdóttir á -4. Guðrún Brá Björgvinsdóttir síðan á -1 í þriðja sæti. Hérna sjáum við kallastöðuna. Haraldur Franklín Magnús er þar efstur. Einnig á 9 undir, en þar er mikil spenna. Hákon Örn Magnússon, þeir eru búin að fylgjast að báða fyrir dagana. Voru jafnir á -5 eftir fyrsta daginn en Hákon Örn er nú í öðru sæti með á 8 undir pari. Hlynur Bergsson í þriðja sæti á -6 og Axel Bóasson sem átti erfiðan föstudag er búinn að ná að blanda sér hérna í toppbaráttuna í jafn í 4. sæti með -5 ásamt Guðmundi Hallgrímssyni. Og hér sjáum við Sturlu Höskuldsson og Lóa Sigurðsson sem eru komnir á 18. teig. Það er holan sem við ætlum að fylgjast með í dag, en eins og þið sjáum að þá eru aðstæður ekki skemmtilegar, hvorki fyrir spilarana né myndavélarnar okkar, en þú getur inn á högg hjá þeim hérna. Þetta er fyrsta holið sem kemur inn á 18. holu. Þeir störtuðu á 10. teig. Vantar nú skorið hjá þeim af 17. holunni. En síðasta hola sem er skráð hjá Sturlu var 16. holan sem er par 5. Hann fór hann á 2 yfirpari. Sturla fór á 1 yfirpari á þessari holu á föstudaginn og var á pari í gær. Á meðan að Logi Sigurðsson fór þessa holu á Skolla bæði fyrsta á laugardag. Það er ennþá svona nokkuð stífur vindur og ja, töluverð rigning sem að blæs beint í fangið á okkur hérna frá þessu sjónarhorni. En veðurspár gera nú ráð fyrir því að þessu munu nú slota innan tíðar. En annars hina 2 dagana hafa aðstæður verið frábærar, enda er skorið gott eftir þessa fyrstu 2 daga. Völlurinn kemur mjög vel undan vetri og ekki nokkuð spurning hægt að mæla með vellinum sem áfangastað fyrir golfara landsins í sumar.
Næsta hol sjáum við hér Sigurður Már Þórhallsson, Arnór Daði Rafnsson og Kjartan Óskar Karítasarsson. Þetta er allavega nýjasta skor sem við höfum af þeim eins og staðan er í kerfinu. Sigurður Már á 18 yfir, Arnór Daði á 19 yfir og Kjartan Óskar á 17 yfir. Sigurður Már Þórhallsson, við skoðum hinna dagana á þessari 18. holu. Hann fór á skolla á föstudaginn en fuglaði þessa holu í gær. Og Arnór Daði, við skoðum hans framistuð, hann skolli báða dagana, bæði föstu og laugardag. Á 18. holunni sem þeir eru nú reyndar að spila hana sem 9. holu í dag. Og síðan Kjartan Karítasarsson, hann er búinn að taka skolla báða dagana. Þeir eru komnir á 17. flutina og eru að púta þar. Þannig við vonum að sjálfsögðu að þessar aðstæðarnar lægist. Ber nú ekki alveg saman veðurspám svo sem. Það má gera ráð fyrir rigningu alveg hérna til 5 allavega en kannski ekki alveg þetta þéttri. Þannig að við vonum það svona innan klukkustundar eða svo þá skáni þetta nú aðeins, en þeir eru að rölda sér hérna yfir á 18. teginn. Þessi 18. hola 169 metrar á hvítum tegum. Skemmtileg lokahola. Er slungin flötin vel varin af sandgrifum og kannski þegar við ef við höfum dauðan tíma á eftir þá erum við með skemmtilega upptöku af legu þessarar holu og kannski náum að smella því í loftið þegar þetta færi gefst til. En það er nú ekki nógu gott útsýni yfir teginn með þessari myndavél, en við erum með aðra í biðstöðu þegar að rigningunni slotar aðeins. En þá er fyrsti maður kominn á teg. Sjálfsögðu áhorfendur engir á þessu móti. Það eru þjálfarar og þannig að fyrst og fremst þjálfararnir. Hérna kemur fyrsta innáhöggið. Sjá hvernig það gengur. Slær hann hérna vinstra megin upp í klettana eins og ég segi. Það er náttúrulega vallamörk vinstra megin, en þau eru nú svo sem ágætlega víð fyrir góða kylfinga. En það eru klettar hérna vinstra megin frá teignum séð og þungt gras, en sandgrifurnar flestar, það eru allavega
Sandgerður hægra megin en flötin hallar nú aðeins á móti þannig að hún grípur bolta ágætlega ef hún er hitt. Kemur annað ekki, þetta leit nú ágætlega út. Lendir fyrir utan flötina og rúlarinn á. Töluvert langt pút eftir þó en ágætis par séns. Og einn eftir að slá. Maður veit að sjá hver er hvað. Það var nú sennilega mist af síðasta högginu. Það er ekki hérna. Vinstra megin á flötinni. Í mynd, eða hvað, ég er ekki. Þessi segi skikni er ekki sérstakt. Og þannig svo sem nýbreytni líka fyrir þessa kylfinga flesta að engir kylfusveinar leyfðir heldur í núverandi takmörkunum. Þá er og eins má sjá það að flaggið er alltaf í hólunni þannig að menn er ekkert að snerta það. Búið að setja svampring neðst á stöngina þannig að kúlan fer ekki langt ofan í hóluna, allt til þess að minnka hættur á hækkun á smiti. Sjá hérna vippið inn á, lendir á flutinni, hann fer upp á pallinn, þetta er nú ekki kannski jafn gott og hann hefði viljað hafa það. Sjáum að þriðja höggið hefur lent þarna hægra megin aðeins of langt. Og við fáum annan vipp. Menn hann klárir á 10. teig, sjáum við fyrir aftan. Ekki fekk hann góða lendingu þarna og vippar alveg yfir flautina. Gerir nú ráð fyrir að munni nú púta þaðan samt. Hann er þarna alveg í flata kantinum. Áhugavert pút hérna, þetta kemur þarna brekka og halli til vinstri til að byrja með. Það er fallega pútað, lítið og stutt, en ætti nú að hafa tryggt parið þarna. Þetta er virkilega fallega pútað, klárar það fyrir skollanum.
Þetta upp í móti alla leiðinlega upp á pallinu og hann gefur vel í það. Vinsina til vinstri. Nú algengt með flatirnar á Akranesi að þær virðast oft brotna meira en það gera. Það er veit að lesa þær par þarna. Og þessi menn hérna að klára fyrir helminginn af þessum ring. Skollið þarna. Næsta hol þeir eru komnir á 17. flöt. Þetta hol sem er að fara af stað á 10. en næsta hol við fáum kannski sjá hverjir koma þar. Þar koma Rúnar Óli Einarsson á plus 20 úr GS, Róbert Smári Jónsson úr GS á 14 yfir og Sveinbjörn Guðmundsson á 16 yfir. Rúnar Óli, við skoðum hans framistöðu á 18. Hann er búinn að para þær báða hina dagana. Róbert Smári, hann paraði hann á föstudaginn og fekk skolla í gær. Og síðan Sveinbjörn sem að Sveinbjörn Guðmundsson sem að paraði hana einnig á föstudaginn en fór hann á skolla í gær. Sjáum að rigningunni kingi niður en kemur inn á vakið. Já, hann er inn á flötina hérna fremst upp í móti pút. Þetta ætti að vera ágætis parsins, ekkert ósvipað við sáum áðan.
Hvað endaði þessi? Það erfitt að segja. Það virtist fara til vinstri en mistum á honum. Kemur síðasta höggið. Það leit ágætlega út. Glæsilegt högg, heldur hann sér upp á. Þetta er frábært inn á hana. Þetta er erfiðasti staðurinn að fara yfir þarna er hann að fara yfir glompurnar, þarna er hann að leika sér að eldinum. Svo 2 glompur hérna, önnur fyrir framann og önnur við miðja flöt og þess vegna leita margir hérna á neðri hlutan á milli sandgrifana. Það er svona öruggasta leiðin. Já, hann hefur yfirslegið þarna þessi bolti sem við mistum af. Eða hvað? Nei, hann hefur verið stötur. Það er bara í sandgrifinni vinstra megin. Hún er honum vel upp og stoppar vel. Það er erfitt að eiga við sandinn í bleytunni. Þetta er virkilega vel gert. Hann lendi við svona böngurinn og skoppaði yfir. Nei, ég er tjók að hann lendi hann. Þéttingsfast pút. Þetta er glæsilega gert og þetta er hún kíkti. Þetta var frábærlega gert. Og örugt par þarna. Það var virkilega vel pútað. Löngu færi. Það er eitt par þarna. Og er hérna fuglasins og hann langaði ekki nóg. Beygði þarna alveg undir lokin. Stefnan leit vel út þarna framan af. Þetta er út fyrir pari eftir glompu högg.
Þessi það fínasta bút en ekki nógu gott. Það er skolli staðarinn þar. Þannig að við erum komið með eitt par og eitt skolla og erum að fá annan hérna. Hér er par, fyrirgeði. Par bút. Nei, krækir í, þetta var ekki nógu gott. Þetta er dýrt. Dýrt er það. Það eru svona högg sem að telja. Það er spurning hvort við höfum þá tíma núna neðar komin annar, það er næsta holi komið á teig. Þeir eru klárir. Fáum það upp og vonum bráðar. Höggið lagt á stað. Komnu með báðar kamerur og það er sandgrifan sennilega hægra megin. Þær eru, sjáum þetta er Aron Skúli Ingarsson úr GM, Dagur Fannar Ólafsson úr GKG og Björn Viktorsson hérna á teig. Heimamaður úr GL. Ungur og efnilegur kylfingur, okkar efnilegasti kylfingur. Og glæsilegt inn á högg hér. Sýndist þetta að vera Björn hérna á félagið. Björn Viktor fór þessa holu á skolla á annar í bankarinn. Það eru til þess eru þær leiðamenni gildur. Þetta eru þessi er víðfrægur og hefur fellt marga mannin. En Björn Viktor fór þessa holu á skolla á föstudaginn og pari í gær og við skoðum hina Aron Skúli Ingarsson, hann fór hann á skolla einnig á föstudaginn og paraði hana í gær og síðan Dagur Fannar sem að fór hann á tveimur yfir á föstudaginn en paraði hann í gær. Já. Þannig að það er Björn sem er í bankanum. Þessi holustaðsending er akkurat þannig að ef að menn ætla sér að ráðast á pinnana þá er, ef þú ert á stuttur þá er þetta það sem að gleypi boltan.
Það nú þannig að menn splæsa nú oft í erfiðustu hólustafsninguna svona á loka degi í móti sem þessu. Þetta er listilega gert, tryggi parið myndi ég segja. Ég ætla að slá því föstu bara. Þá er það spurning hvað Björn Viktor gerir. Annað sem að náttúrulega kylfingar þekkja og Björn Viktor upp úr. Við sér hann að svolítið langt lengur en hann ætlaði sér eflaust. En eins og kylfingar náttúrulega vita þá eru engar rífur í sandgrifum þessa mundir. Þannig að ef það er mikil umferð í sumum bönkurum að þá getur verið hægt á að fá slæmanlegu, en hérna kemur pút fyrir fugli. Aron, já, hann ætti nú að tryggja parið. Það ætti að vera par hjá Aroni og Degi, og Björn Viktor á nú töluvert eftir til þess að ná sér í par hérna annan daginn í röð. Sættu þetta nú alveg, drengur. Gefur því sénsinn, hún kíkti. Já. Og það er skollið hjá Birni Viktorsinni. Sennilega að spila sitt fyrsta stigamót eða hvað. Ég held að það sé rétt hjá mér. Nei, og ég hefði nátt að leggja meiri pening í þetta. Hann missir bútið. Já, Dagur á skolla líka og ekki sáttu með sig, skiljanlega. Og næstu þrír bara búnir að klára 17. Hrafn Guðlaugsson, Helgi Snær Björgvinsson og Finnur Gauti Vilhelmsson sem er að rölda sér yfir. Við fáum skorið þeirra hérna upp á skjáin eftir augnablik. Það er ekkert verið að tvína hana við það, menn bara beint á deginn kemur fyrsta höggið. Það hittir ekki flötina eða hvað. Sjá það, Hrafn er á 17 yfir, Helgi Snær og 15 yfir og Finnur Gauti Vilhelmsson á 16 yfir. Já, þannig sjáum við fyrir boltan held ég að þetta sé, eða hvort þetta er mist hægra megin. Já, aðstæðunar eru erfiðar, en það er svo sem örugglega ekki eins og menn hafa ekki, íslenski kylfingar hafa ekki þurft að
spila við þær áður svo sem, en kemur þetta högg, það lítur ágætlega út, sýndist mér nú. Já, milli bönkarana og endar hérna í flatarkantinum, en Hrafn fór hérna á tvöföldum skolla á föstudaginn en paraði hana í gær. Helgi Snær, það er skolli báða hinna dagana og Finnur Gauti, við skoðum það líka. Það var skolli á honum. Það er nú kannski alltaf leið líka að láta fólk vita sem að er að horfa og misti af þessu í gær, þá vorum við nú svona með aðeins minni útsendingu í gær af 9. holunni í blíðskapaveðri. Einnig mjög skemmtileg hola, sýndum frá henni allan daginn og svo upptaka er á YouTube-rásin okkar í TV. Endilega kíkja á það við tækifæri. Ekki frá því að það sé aðeins að birta til hérna á suður himni. Það er sandgrifið hérna líka. Tiltölulega stutt högg, kemur hún upp á bakkan hérna, lendir rétt, já þetta er vel gert. Lítið pláss til að lenda hana fram að flagginu, en þetta er vel gert og góður möguleiki á pari. Þetta er fyrir fugli. Vel út, þetta er að dett, nei, krækir. Já, ég var nokkuð vissum að þessi var leiðin onni, en fallegt pút. Þetta er fyrir fuglinum, alveg fram hjá, aldrei á leiðin í þetta pút. Það er fyrir parinu, nei, hún beygir frá. Þá erum við með skolla hér. Þetta er fyrir parinu. Það er honni. Nú erum við eitt pút eftir.
stöðuna þess að væri líka gaman að kannski ef við næðum að setja í loftið yfirlitsmyndina yfir holuna meðan að næsta hol klára sig á 17. Herðu hí. Þá það næsta hol að koma. Ólafur Marel Árnason, Elías Beck Sigurþórsson og Elvar Már Kristinsson. Ólafur Marel á 12 yfir pari. Þetta nú reyndar ekki nýlegt skor. Það er eitthvað vantað skráningu á þessu holi. Vist vera. Allavega samkvæmt plani er þetta holið sem að koma. En Ólafur Marel hefur farið á skolla báðar hinna dagana. Elvar
Már á pari báða dagana og síðan Elías Beck skolla báða dagana. Kemur höggið, lítur ágætlega út held ég. Sjá hvað hann lendir, ekki á flutin allavega. Þetta er fallegt högg. Þetta er hérna, lendir aftast á flutinni. Kemur síðasta höggið sem virðist vera aðeins til hægri. Já, það er bara að vippa þarna yfir bunkerinn. Ætti nú að vera nokkuð þægilegt, það er ekki mikið pláss til að láta hann lenda hins vegar. Með 2 bolta í mynd núna, það bara á sér aðeins frá myndatökumaðurinn en þetta maður sjá það að klára holuna. Fyrsta höggið, sáum það ekki lenda, þannig að það er sennilega hérna vinstra megin við flutina, allavega eða hvað, sennilega var sýndist einn að labba þeim megin allavega. Já, þannig að það er rétt utan flutina kemur vippið þéttingsfast aðeins og langur. Vippa hérna yfir klompu og lítið pláss til að lenda á, þannig að þetta gerir hann virkilega vel. Samt ekki alveg sáttur sýndist mér.
síðasta skráða skor hjá þessu holi sýndist mér að vera bara 10. holu, þannig að það hefur eitthvað ekki skilað sér inn alla leið. Þetta bút aldrei á leiðin í, brotnaði ekki neitt. En par. Þetta ekki leiðinni heldur. Það er sennilega skollið á leiðinni þar. Og þetta pút fyrir pari. Já, hún fór það. Smá brotarna frá vinstri til hægri. Hún greip það og svo þetta loka pútið fyrir skollanum. En eins og ég var svo voru komin inn á áður að það ræst út bæði á 10. og 1. tegi í dag. Það sem að veðrið setti nú aðeins strik í reikninginn með spila tíman og tímasetninguna á mótinu. Þannig að það eru þessir kylfingar sem voru með hæsta skorið eru að fara út á 10. degi en bæði efstu menn og efstu konur eru ræstir út á 1. teg. Þannig að þau munu spila þessa holu sem loka holuna og við verðum hérna til að fylgjast með því. Kannski náum við að sjá yfir þessa holu. Það er myndir frá Midnight Studios í samstarfi við IA TV. Þetta er fyrir nokkuð síðan. Sjáum svo brotið í fjöldinni. Þetta er með uppi sléttunum. Skemmtileg hola og sjáum þetta glæsilega nýja vallarhús sem að og frístundamiðstöðuna sem að er tiltölulega ný hér. Gríðarlega góð aðstaða, mikil bylting fyrir kylfinga á Akranesi og náttúrulega þá alla sem að sækja völlin heim. Og dýrindis veitingastaður í ofanálag. Þannig að ef að fólk kemur á Skagann þá er þetta klárlega eitt af stoppunum sem að menn þurfa að hafa í huga. En þá er næsta hol að gera sig klárt á teig. Það er ein Skagatenging svo ég laumi því að Kristófer Orri Þórðarsson ættaður hérna á Hónaskaga þó búsettur sé syðra en það eru Patrekur Nordqvist Ragnarsson GR og Kristófer Orri Þórðarsson í GKG báður á 9 yfir pari og síðan Víðir Steinar Tómasson á 16 yfir. Við skoðum framistöðu þeirra þessari holu hingað til. Kristófer Orri með par á föstudaginn og skolla í gær. Patrekur á pari báða dagana og Víðir Steinar par á föstudaginn og skolli á
í gær. Fyrsta höggið fengum við þarna aðeins vinstra megin við flötina, síðan frá teig. Þetta Kristófer, sýnist mér. Hann að hitta flötina hérna aftast. Bara að púta hérna upp á pallinn. Síðasta höggið, það aðeins lengra til hægri, sýndist mér. Já. Og lendir hérna fyrir aftan flötina hægra megin. Ég var nú eiga það af allar starfsmenn hér að röffið eins og það nú yfirleitt kallað á slæmir í íslensku tiltölulega snöggt slegið á vellinum. Þannig að hann svona fyrirgefur, en við höfum eftir að fá hérna á 2 vipp inn á þessa flöt. Sýndist að vera Kristófer sem að hitti, og ég sé nú ekki alveg viss og þessari fjarlægð, þetta kemur fljótlega í ljós. Nei, það Kristófer sem hefur átt fyrsta boltan. Þetta áhugavert vip, hann vill ekki vera á langur, þá hann í hættu að missa niður brekkuna, niður á pallinum. Fyrir aðeins vinstra megin. Og svona vallatryggi parið, en gulltryggir allavega ekki. Kemur áhugavert vip úr hinni áttinni. Kemur þessu hérna, en sjáu þið, missir hann niður af pallinum. Það erfitt. Mögulega verið í nokkuð þéttu grasið þarna, þó ég hef nú talað að væri snöggt slegið. Kemur púti, þetta var vel pútað en örlítið til vinstri. Sjáum að menn eru bara að spila nokkur hratt. Vanalega hefði nú lengra pútið átt að koma fyrst, en svona til að spara tíma láta menn vaða. Kemur hérna pút fyrir parinu upp brekkuna og þetta aðeins lítill kraftur. Línan ágætt.
og það er á skolli og það er Kristófer með par pút. Hann missir það vinstra megin. Já, eitt plús í viðbót hjá Kristófer. Þá styttist í næsta hol. Þeir eru að klára á 17. núna. Það er nú lítið láta á rigningun ennþá sýnist mér. Það eru Andri Már Óskarsson á plús 9, Kristófer Karl Karlsson og Pétur Þór Tjæti. Við byrjum á Andra Má, hann er búinn að fara þessa 18. holu á skolla báða dagana. Pétur Þór skolla báða dagana og síðan Kristófer Karl Karlsson skolli og par. 5 skollar, 1 par hjá þessu holi á þessari holu. Andri á 9 yfir, Kristófer á 14 yfir og Pétur á 12 yfir. Nýjasta uppfærsla, skorinn hjá þeim. Kemur inn á hakið á honum, lendir hérna, rúlar yfir í flandakantinn. Það er örugleið þarna milli sandgreiðana og hérna kemur mjög fínt högg á miðja flautina. Og eftir þessu holi þá koma konurnar. Fyrsta kvennaholið. Þetta
síðasta högg fór hérna vel til hægri nálagt hvítategnum. Við sjáum nú ekki kúluna hérðan en það er erfitt högg þaðan allavega með við þessa hólustafsendingu. Já, það er áhugavert að sjá hann slá inn á flötina þaðan. Eitthvað slæsa boltan þarna til hægri. Svo við sjáum að þá er ekki mikið pláss til að lenda kúlinu á hana fyrir framan flaggið. Pétur sem að velur í kilvu af kostkeppni hérna. Ekki ólíklegt að hann sé með eitthvað vel fleigað járn. Nei, hann ákveður að fara lágleiðina. Þetta er smekklega gert. Þetta er virkilega smekklega gert. Hún litist á leiðina og rúlaði hann bara þarna inn á flötina. Þetta var virkilega vel gert. Og bara ágætist möguleika á pari þarna. Og fáum við hérna möguleika á fugli. Þessi er vinstra megin og er allan tíma vinstra megin. Það er eitthvað mislesið flötina hérna eins og ég kom inn á þann. Þá eiga það til að virðast brotna meira en það raunverulega gera hérna. Ég veit ekki hvort það er grastegundin í flötunum eða hvað það er. En hér þetta er óstutt en par er það ekki rétt með það. Ég held að Pétur með möguleika á pari hérna eftir þetta skemmtilega vippin á. Já, ekki spurning. Þetta átt að skilið. Þetta er Kristófer að brota fyrir parinu. Gerir það. Hitt flöt og tvípút. Fínt í þessum aðstæðum.
Næsta hol á leiðinni, það er fyrsta kvennahólið hjá okkur í dag. Það verða þær 2 eða hvað. Það er Katrín Sól Davíðsdóttir úr GM og Nína Margrét Valdísdóttir úr GR. Við skoðum, sjáum að Katrín Sól fór á 2 yfir á föstudaginn, 1 yfir í gær og síðan Nína Margrét skolli á fyrstu og par í gær. Konurnar slá að bláum tegum, kallarnar að hvítum. En í kvennaflokknum þá hefur Valdís Þóra Jónsdóttir verið í algjörum sérflokki, fremst meðal jafningja skulum við kalla það, enda á heimavelli. Fimm undir á föstudaginn, 4 undir í gær. Sýnist að vera Nína sem að slær fyrst. Þetta er fallegt högg, miðjaflöt upp í móti pút eftir aðeins vinstra megin út af, en alls ekki í slæmri stöðu. Það var Nína Margrét, held ég.
Jæja, fuglapút, það var gaman að fara að fá fugl hérna. Nei, þessi aldrei á leiðinni í. Alltaf á leiðinni til vinstri. Til hægri minna ég. Já, þessi lítur vel út, þarna fáum við, var þetta á fugl? Þetta var virkilega vel gert. Steinlá. Já, fugl og par. Það er gaman að því. Spurning hvort við höfum tíma bara í að skella upp stöðutöflunni bara hérna á meðan við bíðum eftir næsta holi. Það var að reyna að koma sér inn á 17. flutina, en ég sjáu að efstu menn í kallaflokknum eru farnir af stað og Haraldur fer vel af stað á 1 mundir eftir fyrstu 3 hólurnar. Meðan að Hákon er búinn að missa högg, sýndist mér það er að hann skilja það af núna með við nýjustu tölur 3 högg að. Og þá kemur staðan í kvennaflokknum. Valdís Þóra búin að missa högg hérna eftir 4 hólur. Ég meina Ólafía Þórunn er búin að vinna sér inn eitt, þannig að hún er að byrjuð að saxa á forskotið. Meðan Guðrún Brá er búin að missa högg einnig og er á parinu. Koma þær eina vennari en þessar 3 í svona nokkuð góðum sérflokki. Að Ragnhildur Kristinsdóttir sé nú ekki langt undan. Kannski bara fáum aftur yfirlitsmyndina hérna, sjáum hana reyndar hérna frá bláa og gula tegnum yfir, sjáum glompurnar hérna sikkurum megin, örugga leiðin er hérna á milli þeirra, en glömpar hérna hægra megin fyrir framann grípur ansi marga bolta í talningum í holustaðsningunni eins og hún er í dag og brotnar, það eru
tveir pallar á þessari hlut. Sjáum svona helstu brekkur og hallan í henni hér. Sjáum svo hérna fyrir aftan að sjáum við inn eftir fyrstu holunni. Það eru skemmtilega myndir og sem ég sagði fyrir í útsendingunni að völlurinn kemur mjög vel undan vetri og aðstæðan öll til að taka á móti fólki orðin alveg framúrskarandi, þannig að þetta er bara skyldustopp fyrir kylfinga, segi ég, í sumar. En næsta par, það er Eva María Gestsdóttir og Stefania Kristín Valgeirsdóttir. Eva María á 23 yfir, Stefania á 24 yfir. Og ef við skoðum hvernig er að spila þessa hólu, þá er Eva María með 2 skolla á þessari hólu fyrir í mótinu báða dagana og Stefania fugl á föstudaginn, skolli í gær, samtals, ja, meðaltalið að pari. Og við erum búin að fá einn fugl hér í dag, hann var hérna rétt áðan. Hvort við fáum ekki fleiri. Ég hygg að þetta sé Stefania Kristín á tegin hérna. Þessi hóla er 110 metrar af bláa tegnum. Kemur höggið frá Stefania. Það er yfir, en já, þó stoppa nú. Þannig að er hérna í flata kantinum aftast. Það er náttúrulega meðvindur ofan í rigninguna sem að kylfingar þurfa að gera ráð fyrir. Skemmtilega erfitt að bera kennsl á suma kylfingar hérna sem að eru með varnarklænað hérna allt kring, en ég held ég fari rétt með að þetta sé Eva María hérna sem að tekur sitt upp á sögg og þetta er virkilega vel slegið. Hún hangir upp á virkilega gott högg og góður möguleiki á fugli hérna á Evu Maríu.
ágætis höggja á þeim báðum hérna. En Stefanía smá lengra eftir. Hún gerir það sem allir kylfingar eiga að gera. Laga flutina eftir lendingan á boltanum. Það er mjög góð siður. En í rauninni allt og margir sem að sleppa þessu. Þetta er eins og við erum öll almannavarnir, þá erum við öll vallarstarfsmenn þegar við erum að spila golfvelli Íslands. Það er flataka falla á alltaf að vera í vasanum hjá kylfingum sama hvað þeir eru, en hér kemur útið hjá Stefaníu. Þetta er of stutt, töluvert of stutt. Eva María á ágætis tækifæri hérna. Nú örlítil brekka sem hann þarf að fara upp á það. Réttingsfast en beygir undan, en ágætis trygging fyrir pari. Stefanía upp fyrir parinu. Það erum við að fá hérna hörku skor í kvennagólfinu. Já, par í þessu pari í kvennaflokki. En rignir eld og brennist inn í.
Jæja, þá er ég komin aftur í lotið. Þá erum við að fylgjast með Hafdísi Öldu Jóhannsdóttur úr GK sem er á 16 yfir. Jóhanna Lea Lúðvíksdóttir GR á 13 yfir og Andrea Ásmundsdóttir á 12 yfir. Allar með fín uppasögg. Þetta er ákveðið slegið og full ákveðið. En ég brá mér hérna út fyrir til þess að bragða á rigningunni sjálfur og ég get alveg vottað það að hún er töluverð. Stóri dropar og einnig urðu á vegi mínum. Hann er ekki sátt með þetta. Einnig urðu á vegi mínum spilara sem er að bíða. Það eru þeir sem er að klára hérna á þessari 8. holu sem er þeirra 9. Þeir hafa þurft að vera í smá bið hérna inni, örugglega fagna því á meðan að klára var að ræsa af fyrsta teig. En þeir eru að byrja að ræsa út aftur hópa sem eru þá að fara að spila fyrstu holuna sem 10. Búið að ræsa út alla af fyrsta teig. Þá var þetta fyrir parinu. Já, vel gert. Fínasta skor hérna í kvennaflokknum síðan að þær fóru að koma hérna inn hjá okkur. Þetta er einnig fyrir pari. Nei. Það skorti einbeitingu sýndist mér og skrítinn strokan hjá henni. Ekki hrifinn af þessum skolla. Ég held að flestir kylfingar getur nú tengt við það. Það er nú sárast þeirra stystu höggin svíkja mann. Virkar dýrara að tapa höggi á flötinni heldur en annar staðar. Og það sé náttúrulega að sjálfsögðu alls staðar jafn dýrt. En kannski fyrir þá sem að voru að koma við tækjuna þá voru að fylgjast hérna með B59 hótelmótinu sem er fyrsta stigamót GSI í sumar hérna frá Garðavelli og Akranesi. Í beinni á IA TV. Örn Arnarsson heiti ég og reyna að fylgja ykkur í gegnum þetta. Við erum búin að fá töluverðan fjölda af spilurum hérna á 18. holuna. En öll holin sem að hinga til hafa komið hér í gegn hjá okkur eru spilarar sem að ræstir voru út af 10. teig. Það var brugðið á það ráð að ræsa á þessum 2 tegum vegna þessar breytingar á að geta í rauninni ekki ræst út snemma. Þannig að það allt þjappað saman í tíma og mótastjórn brá á þetta ráð sem er vel skiljanlegt og menn er ennþá að bíða eftir því að veðri skáni. Það er það sem að veðurspár hafa gefið til kynna og hafa í rauninni veðurspárnar hafa ráðið því hvernig skipulega þessa loka dags
er en þeir sem að sáu útsendinguna frá okkur í gær sáu nú að aðstæður voru allt öðruvísi og betri þá þó að það væri svona smá góla en það var sól og gríðarlega fínar aðstæður til að spila golf enda skorið gott það er spurning hvort að við kannski rennum bara stöðutöflunni upp á skjáinn í báðum flokkum. Við höfum smá tíma greinilega hérna þannig að það myndast bollar hérna á brautinni en sjáum við svona neðri hlutan af karla flokknum. Spilarar, þannig er heimamaðurinn Björn Viktor Viktorsson á 18 yfir 6 yfir í dag eftir 9 hólur. Við erum náttúrulega með svona sérstakann áhuga á því að fylgjast með honum við hérna heimamennirnir á IATV en Valdís Þóra heimamaður líka eru núna á 8 undir búin að tapa einu höggi og hefur þó 3 högga fór skot á Ólafíu Þórunni Kristinsdóttur. Það er 2 náttúrulega kannski að öðrum ólöstuðum að sjálfsögðu sterkustu golf eða kvenkylfingar Íslands svona undanfarin ár og þetta er gríðarlega gaman að sjá þær vera að spila hér heima en það er náttúrulega við þessar aðstæður út allan heim sem að gera það verkum að þær náttúrulega geta ekki sinnt sínum golfferli erlendis sem skildi en við getum fagnað því hér heima að þær geti þá mögulega einbytt sér að golfinu hér innanlands í sumar. En í karlaflokknum er það Haraldur Franklín Magnús sem er efstur núna á 10 undir, Hákon Örn eldir með 8 er á 8 undir, Axel Bóasson kominn upp í 3. sætið. Eins og ég sagði spilaði á einum yfir pari fyrsta hring síðan á 6 undir í gær þannig að hann er ekki sigraður fyrir en að síðasta holan hefur verið leikinn. Fór 16 á Erni í gær meðal annars Axel, hann gerst ekki upp inn í fullan hjá hana. En Haraldur Franklín byrjaði í dag á fugli þannig tómdi þess að því að það er inn í golfbox kerfinu er nú bara skráð skorið á fyrstu hóli hjá honum allavega hjá mér þar sem hann fór á fugli en þeir sem hann ekki til hérna á Garðavelli hann fór 4. hóluna á Erni á föstudaginn. Það er allavega hvað mig snertir stórvirki. Það er par 5 hóla sem að þarf að slá yfir tjörn til að komast inn á flötina og það er ekki fyrir hvert sem er að það er eitt að eiga séns á fugli en að eiga séns á Erni er ótrúlegt afrek og kannski afrakstur af því að menn eru högglangir en 2 högga munur á efstu mönnum í karlaflokknum og 3 högga í kvennaflokknum. Þetta er spennandi keppni, getur ýmislegt breyst á stuttum tíma hérna í höggleik við þessar aðstæður. En við bíðum spakir hérna eftir næsta holi. Mér sýnist þeir eru á 17. flötinni. Þá fáum við aftur kalla hol
Já, hérna sjáum við þá sem að næstir eru. Bjarni Sigþór Sigurðsson á 12 yfir, Birgir Björn Magnússon, þetta er báður úr GK þessi tveir. Birgir Björn á 11 yfir og Bjarni Freyr á Valgeirsson úr GR á 11 yfir. Og eins og með aðra þá munum við nú kíkja á hvernig þeir stóðu sig í hinna tvo dagana. Það var Bjarni Sigþór Sigurðsson. Það var fugl á föstudaginn og par í gær. Og Birgir Björn. Hann hefur ekki gengið vel á þessari holu. Hann var á skolla á föstudaginn og tvöföldum skolla í gær. En Bjarni Freyr, við kíkjum á hann líka. Bjarni Freyr Valgeirsson. Það var sama skolli á föstudaginn, tvöföldur í gær. Þannig að þessi menn hafa allir eitthvað að sanna hérna í þessari umferð. Eitt par hingað til hjá þessum heiðursmönnum. En sjáum að þessi rigning og þessi vindur, þetta er þó að það sé lofthitinn samkvæmt hitamælum sé kannski 8-9 gráður, að þá virkar það mun kaldara í þessar aðstæður. Getur orðið erfitt þegar allt er orðið blautt að hafa almennilega stjórn á öllu sem að menn hafa þó tækifæri til að stjórna. Holan sem fyrir segir í afhvítategnum að 169 metrar. Það má alveg gera ráð fyrir að þessi kylfingar sé að slá með 7 eða 8. Það er meðvindur af þessu færi. Hér kemur fyrsta höggið inn á og það lendir. Þetta er fallegt högg, kemur hérna aftast á. Þetta er örugt fyrir að milli sandgreiðana. Ágætis möguleiki þarna á fínu skori. Vindur er svona að mestu á móti, aðeins til hægri frá tegnum séð. Þetta lítur ágætlega út. Svona fyrsta bölinn var lítið til vinstri þá og kemur ekki í mynd hjá okkur hérna, þannig að hann hefur verið aðeins vinstra megin, sýndist mér að vera að fara af stað. Já, mistu nú af síðasta inn á högginu. Hann er hérna hægra megin, sjáum hann. En alveg örugt vipp, ég held að hann sleppi við að sýnist hann sleppa við að vippa yfir hérna litlu klompuna sem er hérna í hvarfi. Sjáum hann aðeins út á 17. að það eru pollar að myndast á brautinu. Okkar upplýsingar eru þær að það er búið að
eru starfsmenn vallarins búin að fara allan völl og kíkja á flatirnar. Það er hvergi að myndast pollar á flötunum. Það er nú kannski fyrir mestu. En almennt er það nú þannig að ef að bolti lendir í polli á brauta þá er frí lausn úr því. Þannig að það er kannski hefur minni áhrif heldur en alltaf á flötunum, að þá þarf að skafa það af, en það er ekki þörf á því ennþá. En ég hitti á þessa heiðursmenn hérna áðan og þeir töluðu um það að það heldi áfram að rigna eins í kannski klukkutíma 2 í viðbót, og þá væri töluvert hægt á að það þyrfti að gera eitthvað í því. En flatirnar greinilega í góðu standi, vel gataðar og dreina sér fínt þetta árið eins og önnur ár. Það hefur greinilega annað höggið verið svolítið vel yfir, eða hvað? Nei, ekki nógu gott. Ætli hann sýndist að hann verið að slá úr kloppunni þarna. Og þetta, eins og ég kom inn á, þaðan er lítið pláss til að lenda boltanum. Hann gerir þetta svipað. Þetta er frábært, aðeins og fast. Þannig að menn er að rúlónum hérna eftir röffinu sem er nokkuð bærilega stutt þessar myndir. Það er ágætlega bútað hérna. Og þetta ætti að vera að skolli. Þá fáum við möguleika á fugli hérna. Það vantar ennþá fugl í kaflalokknum á þessari holu í dag. Við vinstra megin, en það er bara ákaflega lítið brot þarna. Þetta er ekki fyrsti kylfingurinn í dag sem við sjáum lesa þessa leið rátt. Það er par. Og mögulega á öðru pari hérna. Þarna fær hann gott. Þetta er fallegt pútt. Algjörlega strekað í miðja holu. Virkilega vel lesið, bæði kraftur og stefna. Og tilþrif. Þá eru næstu menn að færa sig af 17. flöti yfir á 18. teig. Það er nýtt frá því að segja að því ég vintist á Axel Bóasson áðan að hann er á tveim síðustu hólum sem skráðar í kerfið búinn að tapa einu höggi á hvorri og bæði 5. og 7. á einum yfirpari, þannig að hann er dottinn niður í 4 undir. Þannig að hann
þeir eru ennþá nokkuð lausir við hann, Haraldur og þetta er báð við Arnór Tjörva Þórsson, Kristján Þór Einarsson og Breka Gunnarsson Ardal. En það er ekkert skráð skori á þeim ennþá í dag. Það er eitthvað svona misbrestir á einhverjum skráningum, þannig að þetta skor er með tölvörum fyrirvörum og hvort að það er endilega rétt, en skulum samt skoða hvernig þeir hafa spilað þessa holu hingað til. Breki skolli á föstudaginn og par í gær og síðan þeir Arnór Tjörvi, hann spilar hann á skolla á föstudaginn og par í gær, og Kristján Þór á skolla á föstudaginn og par í gær. Þetta er bara mjög einsleitt allt saman. Þannig að það eru 3 pör og 3 skollar í þessum hópi hingað til á þessari holu í mótinu. Það er spurning hvort að kemur næsta högg inn á. Það er hérna vinstra megin. Það er ekki í neinum slæmum málum, sýnist mér, ágætislega. Ætti að vera í fínum málum þarna með þessa holustaðsningu. Nokkuð þægilegt vipp eftir inn á. Þannig að það er nú kannski fróðlegt að skoða ganni framistuðu golfklúbbana sem eru hér skráðir til leiks. Að golfklúbbur Reykjavíkur er á samtals 20 undir pari og eru þar með besta skorið. Golfklúbburinn Keilir er þar í öðru sæti 7 yfir, og svo er það GKG með 20 yfir með samtals í kvennaflokknum. Þar er það líka golfklúbbur Reykjavíkur sem er að spila best, er á 1 undir pari samtals. Keilir þar í öðru sæti með 17 yfir og GKG með 28 yfir í 3. sæti. Og við fyrsta vippið inn á hérna. Næra að standa alveg þokkalega við þetta, og sínum boltinn er aðeins fyrir neðan hann hana. Rúlar þessu inn á uppbrekkuna. Þetta er vel gert. Það er svo stutt. Svo fáum við vipp úr hinni áttinni. Bara passa að vera ekki ólangur hérna, hann geti alveglega rúla niður. Þetta er vel gert. Þetta er heldur og stutt líka. Eflaust meðvitaðurinn. Mikilvægi þess að vera ekki ólangur. Það getur verið snúið. Þessi bolti liggur alveg á mörkum háakarasins og sýnist nú búturinn
renna nokkuð vel í gegnum háagrasið þarna fyrir aftan boltan en þetta er vel gert, þetta lítur vel út. Já, hann tryggir parið hérna alveg klárt. Fær að klára það bara. Það er möguleiki á 3 pörum hérna ennþá. Virkaði smá hik hérna. Skolli. Fyrir parinu. Þetta er smekklega gert, algjörlega spot on. 2 pör og skolli í þessu holi. Hljómandi fínt. Það verður lítil bið eftir næsta holi. Þannig að við ætlum að rúlla stöðutöflunni hérna rétt á meðan við bíðum.
er bara öll orðin svart.
Já, þá er næsta holl, eða smá bið vegna þess að þetta er fyrsta hollið sem var ræst út af fyrsta teig hér áðan. Sigurður Arnar Garðarsson úr GKG, Ólafur Björn Loftsson úr GKG og Sverrir Haraldsson úr GM. Og sem fyrr þá ætlum við að skoða hvernig þeim gekk hérna í gær og í fyrradag. Það við byrjum á Sigurði Arnari að þá tók hann skolla á báða dagana á þessari 18. holu. Nú Ólafur Björn Loftsson, hann spilaði hann á pari báða dagana og síðan Sverrir Haraldsson á pari á föstudaginn og síðan á skolla í gær. Og hér kemur fyrsta höggið, það er ákveðið og aðeins yfir en ekki neinum vandamálum þannig. Já, þetta þeir verða örugglega fegnir að klára, komast hérna inn í hús. Þessi hægra megin sýndist mér fara þannig af stað allavega og hann fer í glompuna. Þessi er erfið og þetta var framalega í glompunni, þannig að hann geti verið ansi nálægt bakkanum. Og þeir sem að þekkja til hérna skagan að vita að þessi glompa hefur orðið mörgum að falli. Þeir er allavega innanfélagsmótum með misjöfnum afleiðingum. Förum ekki nánar út í það hér. Þá kemur síðasta höggið inn á. Hann eldir í klompuna. Það var bara að vona að þeir fái sæmilega að lega hana. Klompuna náttúrulega erfiðar í þessum aðstæðum.
Þá er það Sigurður Arnar í glompunni, kemst upp úr, en já, þetta er bara ágætlega leist hjá honum. En tókum eftir því að hann fekk að lyfta boltanum. Spurning hvort það tekst jafnvel að ná henni upp úr með sómasamlegum hætti. Tölvöru bakki. Já, upp úr fór hún. Mjög vel gert. Þá kemur síðasta bútar þessu inn á hérna og ætti nú að vera að tryggja sér par með þessu innahöggi. Þetta er töluvert langt út hjá Sigurði fyrir pari. Þessi fer vinstra megin framhjá og endar með skolla. Hann lýkur þá leik. En við getum svo sem ekki staðfest á hvaða skori hann lýkur leik. Það er vantar töluvert á hólum inn í. Gerir nú ráð fyrir því að sé svona að þess að menn er að skrá þetta í símum. Þá er þetta er fínt pút að muna litlu hann með honum í fyrir parinu þarna. En skolli var það. Hér er síðasti möguleikin á pari í þessu holli hérna. Áður en þeir stökkva inn í hlíðina. Já, par er það. Þessir menn, heiðursmenn hafa lokið leik og heilsast að nýjum sið. Og næsta hol er að klára á 17. en þá að koma sér inn á hlutina. Þannig að við er smá einspið eftir þeim.
þá er að þetta í hús næsta hol. Þetta er líka menn sem að hérna veru með fólk sem að og spilar sem er að koma af voru reistir út á fyrsta teig. Það er Dagur Ebenezersson, það er kannski bara rétt að hafa þetta skýrt, úr GM, Svanberg Addi Stefánsson úr GK og Eyþór Hrafnar Ketilsson á GA. Og við skoðum hvernig er spilið á hérna dagana. Dagur var á skolla hérna á þessari holu á föstudaginn og á pari í gær. Þannig að aðeins og stuttur inn á Svanberg. Skolla báða dagana, bæði föstudag og laugardag, og síðan Eyþór Hrafnar á pari á föstudaginn og skolla í gær. Já, skrítinn endurinn á þessari sveiflu hjá honum og boltinn, já, ekki viss. Þetta leit einhvern veginn dálítið skringir út hjá honum, eins og hann misti takið hreinlega af kylfunni með hægri hendi og með í lokin. Það reynir á hanska og greip og við þessar aðstæður og eftir kannski góða 4 klukkutíma út í rigningu þá er búnaðurinn orðinn gegn sósa. Svipir í að hægra megin og fer heldur áfram hægra megin. Það er bara upp á gula tegin á 10. ágætislega eins og við erum að búast. Það er varabolti allu betra á að horfa, en líka vinstra megin. Hvað hann er hann úti líka? Sjáum ekki boltan, hann hefur verið að missa hann hérna yfir til vinstri, sennilega bæði höggin, þannig að taka varabolta. Það er vallamörkin liggja hérna með fram. Sjáum hvað setur.
Það er spurning hvort þeir finna þennan bolta hérna. Já, nokkuð boltan. Spurning á hvort það er allavega 2 boltar inni, það er nokkuð ljóst, en spurning hvað varð hann þriðja. Þetta er ljómandi vel gert. Þá er spurning, já, hann er hann. Það var að slá örfend hérna úr tré. Þetta er ekki góð staða. Spurning hvort að menn þurfa að taka bara lausn frá þessu. Þetta er sannlega varaboltinn eða hvað? Spurningin hvernig hann kemst að honum. Þetta var vel slegið af þarna. Partrygging. Já, hann er að taka hérna, virðist vera að taka víti frá þessu. Já, gerir það. Það voru báðir boltarnir hana. Og mér ætti að segja þá hana hvort er þetta þriðja eða 5. högg. Það er spurning hvort að hann hefur fundið, hvort að þetta er fyrri boltinn sem hann hefur fundið hérna eða seinni. En það er oft skynsamlegt að taka bara lausn frá þessu. Kemur inn á höggið. Þetta er virkilega vel slegið. Hérna örstuðt fyrir pari. Ekki spurning. Þetta er fallið pút. Það er par þar. Skemmtilegt pútgrip sem hann sýndi okkur hérna. Og þetta var þá annarkvort 4. eða 7. höggið. En þeim hafa lokið leik. Þessir herramenn. Og það er bara næsta hólf klárt. Ingi Þór Ólafsson úr GM, Ragnar Már Garðarsson úr GKG og Böðvar Bragi Pálsson úr GR. Tók vel á torfið þetta. Og þar leiðandi allt á stuttur. Við tekið
torfið undan boltanum þarna, náði allt og stutt. Var það næsta inn á högg. Já, vel til hægri, hann að 10. teig, en Ragnar Már Garðarsson spilaði hérna á Fugli á föstudaginn og á pari í gær. Böðvar Bragi á Fugli á föstudaginn og Skolla í gær. En Ingi Þór á pari báða dagana, þannig að það eru ágætis skor allavega í þessu holi hingað til á þessari holu. Þetta er fallegt inn á högg, fallegt högg, miðja flöt. Og nú kannski nota tækifærið og rósa Galito Bistro fyrir frábæra hamborgara sem við bjóðum upp á hérna í frístundamiðstöðinni hérna við golfklúbbinn, og með kærum þökkum fyrir matinn fyrir mig og mína. Það er klárlega veitingastaður sem hægt er að mæla með. En það er byrjað að rigna aftur, það stytti upp hérna í augnablik. En ennþá ekkert lát á rigningunni, en vindurinn hefur nú sennilega dottið eitthvað aðlítið niður. Svona, það er alveg að sjá það hans yfir á 13. flötina. Hann liggur hérna að 18. teig, par 5 hóla það. Böðvar Bragi ná þetta höggur, hérna held ég hann sé í línu við litlu gloppuna hana. Nei, hann sleppur sennilega við hana. Sjáum endan á henni hérna vinstra megin á skjánum. Sennilega, hér kemur þetta högg væntanlega fyrst. Eða hvað? En bítast það, já. Höggið farið á stað, þetta er glæsilega gert. Glæsilega gert. Það er að lenda honum og stoppa hann hérna fyrir framann flaggið. Já, hérna sá maður strax á svipnum að hann var ekki sáttur en hann slapp í klompuna. Hann ákvað að vippa yfir hana og hann ákvað sennilega ekki að gera það. Enda á því að gera það. En þá er fyrsta bútið hérna í þessu holi, það er sennilega þetta bút fyrir fugli. Það er upp í móti, nánast ekkert brot hægri vinstri.
Ekki nóg. En klárar þetta í fyrir parinu. En það möguleiki á 2 pörum í viðbót hjá þessu holli. Þetta er ákveðið slegið, hún kíkir í en afþakkar pent. Fyrir parinu. Neip. Ekki vildi það. Já, skolli par. Lokinu þessum, það er gefa hvoraðurum olnbogaskott. Í mesta bróðerni þó. Og koma hvert af öðru. Þetta eru Einar Bjarni Helgason, Daniel Ísak Steinarsson og Sigurður Bjarki Blúmenstein. Þeir eru á 14 og 15 höggum yfir samkvæmt nýjustu tölum. Einar Bjarni Helgason paraði þessa holu báða dagana sem búnir eru. Daniel, hann fór hann á pari á föstudaginn og skolla í gær. Og síðan var það Sigurður Bjarki sem hefur farið hann að báða dagana á skolla. Kemur högg. Það er glæsilegt. Glæsilegt inn á högg hérna. Þetta er bara góður séns af fugli hérna. Við viljum fleiri fugla á þessa holu. Kemur þriðja höggið. Og það fer vel á stað. Virtist vera. Þar lendir hann. Úff. Já, hann er milli sandgreifana hérna hann í læðinni. Ég held að þetta sé í fínu lagi. Sko. Sjáum við glitt í regnbogann hérna, þannig að það er kannski sólin farin að skína hérna eins og hún gerir alla jafna á Akranesi
Þannig að sennilega er það, ja, við erum ekki að vona það að versta sé af staðið og það séu nú kannski einhverju örlitli dropar en þá færir hann okkur von bjartari tíma. En lofthitinn er ekki mikill akkurat í augnablikinu, en áðan voru að skoða hérna viðstöð vegagerðarinnar hérna rétt hjá og þar kom fram að það væri 4 stig hiti, við veitum ekki alveg hvort að, en sjáu þið, nú er bara farið að menn farnir að varpa skuggum og regnhlífar breytast í sólhlífar. Þetta er stórkostlegt að sjá. Þannig að þetta restin af þessu móti verður sennilega algjör brakandi snilld. Nú fara að styttist í að fara að skila sér inn efstu menn og konur. Engar nýjar upplýsingar af efstu kallmennunum síðan á 7. holu. Það er allavega ekki í mínum upplýsingum. Samkvæmt okkar tölum, já, býttu nú við, það hafa nú aldeilis orðið sviptingar núna þegar ég fer að skoða kerfið betur, að þeir eru orðið jafnir í fyrsta sæti í karlaflokknum. Hákon Örn Magnússon og Haraldur Franklín Magnús báðir á 6 höggum undir pari. Hlynur Bergsson í 3. sæti núna 1 með 5 undir pari og Axel Bóasson og Guðmundur Hallgrímsson jafnir í 4. sæti með 4 undir pari. Það verður eitthvað gerst hérna hjá Haraldi. Hann fer 9. hóluna á 7 höggum, 3 höggum yfir pari, þannig að þið sjáu hvað þetta getur verið fljótt að breytast, maður minn. Og Valdís Þóra heldur fórustunni nokkuð örugglega í kvennaflokknum, er á 7 undir pari og Ólafía í öðru sæti á 3 undir pari. En hér sjáum við hins vegar pút fyrir, er þetta ekki fuglabút? Hvernig var að fá einn hérna? Nei, vegir undan. Lengdin ágætt, ef hann hefði slegið hann kannski örlítið ákveðnara hefði hann nú mögulega tekið þetta stöngin inn, en hann klárar þetta á pari. Þessi kýlingar hafa mátt spila við mjög erfiðar aðstæður í dag. Opnir sennilega góðu vanir hins vegar eftir bæði föstu og laugardag. En þetta verður gífurlega spennandi lokasprettur hérna, sérstaklega í karlaflokknum, en eins og við sjáum að það geta orðið mikla sveiflur og það bara kannski á einni holu. Þetta er glæsilega slegið, steinlegið. Nei.
hann misti þetta, þarna er einbyttingin farin, það sé fyrst og næst þetta skrifað á það. En þá skilst okkur að það séu einhver 11 hol eftir að koma inn á 18. holuna. En við náttúrulega fylgjum þessu alveg til enda og væntanlega reynum við að fylgjast með velunafendingunni líka.
Hér er það Theodor Emil Karlsson úr GM, Bjarki Pétursson úr GKG og Arnór Ingi Finnbjörnsson úr GR sem er að koma hérna inn á loka hóluna. Theodor á 11 yfir, Bjarki Pétursson á 1 yfir. Búinn að spila dundur vel í dag með 3 fugla á fyrri 9, 2 fugla á seinni 9 í þessum erfið aðstæðum og 1 skolla. Hann er á 4 undir bara í dag. Virkilega góður ringur hjá honum. Á 18. holunni er hann búinn að fá skolla báða dagana hingað til. Theodor Emil fekk fugl á 18. á föstudaginn og skolla í gær og Arnór Ingi Finnbjörnsson búinn að eiga góða spretti hérna á 18. holunni. Hann var á pari á föstudaginn og fekk fugl í gær, endaði gærdaginn á 3 fuglum á síðustu 3 hólunum en hefur ekki náð sér á strik í dag. Eða aðeins 1 fugl í dag en á föstudaginn var hann með 2 fugla og 1 örn meðal annars. Og það á 15. hólunni, það er nú nokkuð vel gert, myndi ég að segja. Hér hefur 1 bolti ratað í holtið. Hvort hann finnst. Þetta er einn af ókostunum við að það er ekki allt fullt af áhorfendum hérna sem að fullt af augum til þess að sjá boltan lenda. Gleymið því ekki að vallamörkin eru hérna ekki langt undan hann að sjá við hvítan hæl og annan hérna inn á milli trjána. Þessi staður er nú ókunnugur þeim sem að eru gjarnir að slæsa boltan. Þeir eru nú meira hinum meina en hann er fundinn. Verðist nú vera nokkuð vel á kafi. Hann á lyftunum á kanna hvort þetta sé boltinn hans. Hann gerir það og hann reynsa hann í leiðinni. Þarf svo að leggja hann niður á sama stað. Hrein kúla er góð kúla. En það er heldur betur að rætast úr veðrinu. Ég hitti aðeins á mótstjórnina hérna áðan og þetta er veðrið sem átt að koma fyrir 2 tímum svona samkvæmt veðurspám í gær þegar ákveðið var hvernig dagurinn í dag yrði spilaður. En að ráðfæra sig. Má hann láta hann falla innan kylfilengdar líklega án vítis. Verið vel grafinn hana sem hann lenti.
Þetta er fallegt högg. Virkilega vel gert. Virkilega vel gert. Þetta var eitt af höggum dagsins hérna á 18. Þetta er hvort hann klárar þetta ekki bara. Jú. Solid par. Við munum fylgjast með öllum hollum sem eftir eru og vera í loftinu þangað til að staðfest staða liggur fyrir inn í skorkerfinu. En við munum ekki senda beint út frá verðlaunaafhendingu hins vegar. En við munum samt ekki rjúfa útsendingu fyrir en að loka staðan liggur fyrir. Og ef það þarf bráðabanna þá veit ég nú ekki hvað við gerum svo sem. En sjáum að það kannski fáum að skella hér á skjáin. Það hefur snjóað í Akrafjallið í dag. Nú það er ennþá ekki komið sumar. Ekki ennþá, það kemur. En þá er það næsta holl. Aron Emil Gunnarsson úr GS á 10 yfir, Örvar Samúelsson GA á 8 yfir og Andri Már Guðmundsson úr GM á 9 yfir. Aron Emil paraði 18. holuna á föstudaginn og var á skolla í gær. Þessi fór hægra megin við flötina en er nú sennilega laus við svona helstu vandræðin. Örvar Samúelsson fór á skolla hérna föstudaginn og í gær á pari og Andri Már fugl á föstudaginn og skolli í gær. Þessi stemdi nú til vinstri, spurning hvort hann er sleginn með smá feitfaktor. Já, hann lendir hérna vinstri megin á flötinni. Séð frá teig að sjálfsögðu. Þetta er fallegt högg líka, það er ekki uppmálað. Nánast þarna á sama blettinum.
Stefnir í æsi spennandi keppni hérna í karlaflokknum. Að skilja 3 högg af 5, skilja 3 högg efstu 5. Það getur allt gerst. Allavega ef við gerum ráð fyrir því að skorið sé að skila sér jafnt og þétt inn í kerfið og er að skána veðrið og þá væntanlega verður það auðveldara. Valdís Þóra heldur forystunni í kvennaflokknum samkvæmt nýjustu upplýsingum 4 högga forskot. Valdís Þóra á 3 yfir í dag. Það er Sandgríðan alræmda. Hann fær hann hérna sem engar hrífur eru og ekki á vísan að róa að fá góða legu í glompunni. Stutt högg. Gefum sér góðan tíma. Upp úr fer hún, þetta er fallega gert. Heldur stutt en öruggt. Þetta er fyrir fugli upp brekkuna. Þetta lítur vel út, frábært pútt, frábær fugl hérna. Svona á að klára ringinn, setja press á næsta mann líka, gera bara það sama. Ekkert ósvipuð leið sem þeir hafa að fara hana af neðri pallinum. Virkilega smekklegt. Ekki mikið hliðarhalli í þessu, það fyrst og fremst upp. Og ekki bara annan hérna. Jú, já, hvað annað? Hafa búið að lesa línuna fyrir hann hérna. Virkilega vel gert. Glæsileg tilþrif hérna. Þá vantar okkur bara að klára þetta með henni góð pari. Sko. Já, sumir spila best í beinni útsendingu. Það er rétt misti að vinstra megin.
skolli og 2 fuglar hérna í þessu holi. Já, það engin olbói hér. Tók þetta með gamla laginu. Dassalmaður líka. Já, þannig að þú ert náttúrulega. Já. Fyrsti gæðin á mótinu sem almennilegur. Já, svoleiðis. Stutt á milli í þessu. Næsta hol á leiðinni. Já, það er bara talsverð snjókoma hérna. Það er bara illfært á Háanúk í dag. En sólin skín á Innesið. Það er bút í máli. Tómas Eiríksson Hjaltesteð úr GR á 7 yfir, Kristófer Tjörfi Einarsson úr GVAF á 9 yfir og Bragi Arnarsson úr GR á 13 yfir er að koma sér fyrir á teignum. Tómas á nú ekki góðar minningar hérna, skammtíma minningar þó. Af þessari holu á tvöföldum skolla á föstudaginn og á skolla í gær. Hann er eins og tók á bæði 15. og 16. holuna núna á þessu ring á fugli. Kristófer Tjörfi kemur fyrsta höggið inn á. Það er aðeins svo langt. En Kristófer Tjörfi hefur parað hana báða dagana og Bragi Arnarsson hann var par á föstudaginn og skolli í gær. Þessi örlítið stuttur en alls ekki á slæmum stað. Getum við bara hann beint upp á öðru pallinn. Það var þessi fór til vinstri væntanlega mjög stutt. Það var skrítin sveiflan hjá honum hana. Sjá við búti á Valdísi Þóru sýnist mér á 13. Sér það. Ólafía Þórun og Guðrún Brá með henni þarna í holi. Þetta er elítu hol þarna í kvennagólfinu. Óvægt að segja það. Guðrún Brá að búta á sömu flöt. Ágætt að við höfum möguleika á að sjá þetta. Hún setur þetta í. Ólafía og hann eitthvað nokkur fet eftir.
Kemur þetta inn á högg hérna. Þetta aðeins svo langt. Erfitt að ná buna á boltan hérna á þessum blauta velli eins og hann er núna. Þetta við aðeins og langt út í vinstri. Þetta er vel gert. Mjög vel gert. Ætti nú að tryggja parið á þessu færi. Það var það þriðja höggið hérna. Ekki að fá þetta Parvani. Gefur því allavega séns, þetta er ágætlega gert. Þetta púttir fyrir pari. Og hann fer fram hjá vinstri megin, ekki sáttur. Við séum þarna. Kemur hérna Metes pút fyrir skolla. Hann missir tvöfaldur skollið þar. Já. Þá hafa þeir lokið leik. Smá bið í næsta hol, þannig að við kannski fáum stöðutöfluna, bara látum hana rúlla. Það eru sviftingar í kallaflokki. Við sjáum það á eftir, en Hlynur Bergsson búinn að jafna við efstu menn í 6 undir pari. Þeir sitja núna samkvæmt nýjustu tölum 3 í efsta sætinu. Haraldur Franklín, Magnús, Hákon og Hlynur.
það stóð ekki lengi, sýnist mér. Samkvæmt allra nýjustu tölum að þá hefur Hlynur dottið aftur niður í 3. sætið. En það er þessi 9. hóla sem að svolítið býtur Harald Franklín eflaust í. Þegar hann lítur tilbaka fór hann á 3 yfir pari á meðan að Hákon Örn fór hann á 1 yfir pari. Já. Þá er næsta hol mætt á teig. Tjaldurinn slappið fyrsta höggið allavega. Ragnar Már Ríkarsson úr GM á 5 yfir, Viktor Ingi Einarsson úr GR á 15 yfir og Rúnar Arnórsson á 6 yfir eru mættir hérna á tegin 18. teig í blíðskapaveðrinu á Akranesi.
Ragnar Már paraði þessa holu á föstudaginn og fór hann á skolla í gær. Viktor Ingi Einarsson búinn að para hana tvisvar báða dagana og Rúnar sem stendur í 14. sæti paraði hana í bæðiskiptin hingað til. Rúnar var á parinu fyrir daginn í dag en er búinn að spila hérna á 6 yfir í dag. Lága hann hversu vill með þessar aðstæður sem hafa verið hérna lengst af en það fór nú allavega einn í glompuna. Spennan er að magnast í þessu. Það er alltaf að koma fleiri og fleiri hérna inn sem að það er alltaf að færast og var í stigatöflunni. En Viktor Ingi búinn að eiga afleitan dag enda sjáum við það að hann sker sig vel úr í þessu holi. Var fyrsta daginn á 3 yfirpari, spilaði 2 undirpari í gær og var á 3 yfir var á 1 yfir fyrir daginn í dag en er núna á 15. Það er þrefaldur skolli á annari, þrefaldur skolli á tvöfaldur skolli á 7. Er að bulla hérna tvöfaldur skolli á annari, tvöfaldur skolli á 7. Tvöfaldur á 13, tvöfaldur á 14. Þannig að þetta er búin að vera nokkrar holur að svíkja hann illa. Og við fyrst enn eitt höggið þarna og þetta er nú búin að vera nokkur högg þarna á svipuðum slóðum í þessari glompu í dag. Hver slær fyrstur? Það er hérna ætlar að búta þessu inn á síns mér. Að fara hérna beint upp á efri pallinn. Þetta er vel gert. Ætti að tryggja parið. Virkilega vel gert. En eða ekki átti í vandræði með þessa glompu. Hér kemur fallegt vippinn á. Þannig að það eru allir í ágætis par færi hérna.
2 högg sem að skilja að fyrsta og 5. mann í kallaflokkinum. Þetta er fyrir parinu og það er framhjá kíkti þarna þetta fyrir parinu úr glompunni. Glompu Björgun klár. Fínasta par þarna. Þetta er fyrir Skotlanum og endum síðan á að fá væntanlega annað par. Ef allt er eðlilegt ætti það að ganga eftir. Já, ekki spurning. Það var þeir lokið leik. Já, það er næsta holl er að vera á 17. flutinu núna. Við sjáum Viktor Elvar yfir dómari og yfir ljósmyndari golfklúbbs Leynis sýnir hér tilþrif og við kannski fáum aftur smá yfirsýn yfir þessa fallegu og skemmtilegu 18. holu. Þetta meðfram Jörundarholtinu á Akranesi og sjáum þessar gloppur hérna sem að það er fyrst og fremst þessi hægra megin hérna, stóra hægra megin sem að hefur verið að éta boltana í dag. Sjáum svo hallan á flutinni. Mjög skemmtileg lokahola á þessum ring. Það er næsta hol. Já, það eru Björn Óskar Guðjónsson úr GM. Hann er sko á 5 yfir pari en það eru tölur með við eftir fyrstu 9 í dag, þannig að það vantar allavega 8 holur í skorið hjá þeim þessu holi. Björn Óskar Guðjónsson á GM var þá á +5 eftir 9 holur í dag. Lárus Ingi Antonsson úr GA með 7 yfir eftir 9 í dag og Aron Snær Júlíusson á 1 yfir úr GKG. Nú þannig að við svo sem sverjum ekkert fyrir hvernig staðan er akkurat hjá þeim núna en á föstudag og laugardag þá var Björn Óskar spilaði þessa holu bæði skiptin á pari. Lárus Ingi Antonsson spilaði hana á pari báða dagana og Aron Snær Júlíusson
á pari á föstudaginn og fugli í gær, þannig að, og nú eru aðstæður orðnar kjörnar, þannig að hér erum við með hol sem ætti að gefa okkur góða möguleika á fugli eða pörum, það er svona tölfræðin segir okkur það. Kemur fyrsta inn á höggið, eitthvað skringileg hérna lokin á sveiflunni hjá honum, já, slæsar hann vel inn á röffið hérna við 10. skurðbakkan. Ég væri að ljúga ef ég hefði ekki séð menn slá þangað áður, en ekki kannski oft í móti sem þessu. En kemur annað höggið. Það leit öllu betur út. Glæsilegt inn á högg hérna. Fýtt fuglasens. Þá var einn eftir að slá hérna inn á ekki sýndist mér hann alveg par hrifinn hann. Hvað endaði þessi? Gæti það verið? Myndatökumaðurinn allavega gefur þetta til kynna að hann hafi endað þarna í sandgryfunni. Enn einn. Það eru tíðindi eins og ég sagði fyrir í dag. Axel Bóasson er ekki sigraður fyrir hann er búinn. Hann er komin upp í 3. sætið ásamt Hlyni Bergsyni núna eftir 13 hólur. Er þá komin einu höggi og eftir þeim sem leiða Hákoni, og þeir eru einmitt hér á 14. teig væntanlega. Þessi hafa við slegið af 15. teig. Björn Lárus og Aron færa sig hérna nær 18. flutinni. Einn bolti víðsfjari. Einn í glompu og einn inn á. Og kemur þetta hérna úr þungu grasi. Það er ekki inn á, fer hún í tendina þarna milli sandgreiðana. Er hún búin að ná sér vel upp úr glompunni þarna. Þeir eru greinilega svona svipað varkárir. Er að ná að
lenda hérna upp á bara er mjög svipuð þessi glompuhögg úr af þessum stað. Kemur við upp í þinn á þetta þriðja högg fyrir pari og það er stutt. Ekki sáttur við sjálfan sig þarna. Þetta bút er fyrir fugli. Þetta ratar í fáum fugl hérna, glæsilegt pút eftir glæsilegt innahögg. Þetta er vel góður endir á ringnum en fara sáttir í vallarhúsið. Skollið þarna og hér er annað pút fyrir skolla. Við fengum fugl eins og ég bjóst við en fyrstu skollarnir hjá þessum heiðusmönnum vonum bara að verði ekki tvöfaldur. Nei, það sjálfsögðu ekki. Skolli, birdie. Það er ljómandi. Þá er væntanlega hol úr kvennaflokki næst.
Þá fáum við inn næsta kvenna hol, Heiðrún Anna Hlynsdóttir úr GOS sem er á 20 yfir, Eva Karin Björnsdóttir úr GR á 14 yfir og Berglind Björnsdóttir með 18 yfir úr GR. Berglind fekk skollaða bæði á föstudag og laugardag á þessari holu. Eva Karin skolla á föstudaginn og par í gær, en Heiðrún Anna Hlynsdóttir með skolla báða dagana. Þetta er fyrsta kvennaholið sem við sjáum í dag sem var ræst út á fyrsta teig. Það eru kannski áður meðan hún er að gera sig klára að það er minnkar bilið á toppnum í kvennaflokknum líka. Valdís Þóra komin í 4 undir, Ólafía Þórunn með 3 undir. Þannig að það stefnir í æsi spennandi baráttu þar einnig líkt og í karlaflokknum. En Guðrún Brá hins vegar aðeins helst úr lestinni. Og hér kemur fyrsta höggið inn á, það er gott hérna aftast á flötina upp á hægri pallinum. Valdís hann er skolla bæði á 13. og 14. En síðan par á 15. það styttist í, þær eru á 16. núna, það styttist í að þær komi inn. Kemur næsta högg. Þetta er á fínum stað. Já, Guðrún Brádóttir í 4. setið á 2 yfir. Hann Ragnhildur Kristinsdóttir eins og þar situr í 3. seti eins og staðan er núna á 1 yfir pari. Þriðja inn á höggið hér. Og erum við að tala um glompu, gæti það verið. Sýnist það. Haraldur Franklin Magnús kominn í 2 högga forystu núna í karlaflokki. Það eru sviftingar. Samkvæmt nýjustu upplýsingum Fugl á 13. Hann er þá núna á 7 undir þegar að 5 holur eru eftir og Axel Bóasson, Hlynur Bergsson og Hákon Örn Magnússon jafnir í öðru sæti, allir á 5 undir. Þetta er bara æsi spennandi mót, svona átt að vera. Leit nú jafnvel þannig út allavega í kvennaflokkinum að þetta er nú ekkert spennandi dagur, en það er að breytast hérna á loka metrunum. Fáum við enn eitt glompuð ekki eður. Þetta er vinsæll staður á ströndinni. Hún fyrir upp úr af ákveðni og hún er tölvöld lengri en strákarnir er búin að vera og endar hérna á mörkum háa grassins og
og flatar kantsins. Kannski var þetta að ítreka það sem ég sagði áðan að við munum vera í loftinu þangað til að staðfest staða birtist okkur í kerfinu en við munum ekki sýna frá verðlaunaafhendingunni hins vegar af tæknilegum ástæðum en hvað síður ætlum við ekki að rjúfa útsendingu fyrir en að úrslit liggja fyrir. Það ætti að skýrast, gerir nú ráð fyrir því að þessi efstu hol séu látin uppfæra stöðuna hólu fyrir hólu núna, svona síðustu hólunar. Þannig að staðan liggi fyrir mínútu hverja. Þannig að þetta er högg fyrir pari. Ákveðið slegið og það fer fram hjá og alls ekki tryggt fyrir Skotlanum. Út fyrir fuglinum aðeins og stutt en hérna hún er á svipuðum slóðum og við sáum tvo fugla í sama holinu áðan en þá tveir möguleikar á pari. Nei, það er tvöfaldur skolli hér. En hér er möguleiki á pari. Nei, hún missir það og endar þessa holu á skolla. Síðasti séns á pari hérna. Já. Par skolli og tvöfaldur skolli á þessari holu. En það virðist vera einhver bið í næsta hol. Það er spurning hvort við látum rúlla stöðutöfluna á meðan við bíðum til því.
Jæja, þá eru einhver 5 holl eftir hjá okkur hérna. Núna koma þær Hulda Klara Gestsdóttir úr GKG, Ragnhildur Kristinsdóttir úr GR og Saga Traustadóttir úr GR. Þetta eru spilarar sem eru í efri hlutanum. Ragnhildur Kristinsdóttir í 4. sæti á 4 yfir pari og hún hefur spilað þessa holu á skolla á föstudaginn og pari í gær. Nú Hulda Klara Gestsdóttir í 5. sæti á 5 yfir. Hún var á skolla á föstudaginn og á pari í gær. Og síðan Saga Traustadóttir sem í 7. sæti. Hún fór á skolla á föstudaginn og pari í gær. Þannig að þetta er mjög áþekkt. En hér erum við með 4., 5. og 7. sætið. Og það er Hulda Klara sem að tekur fyrsta höggið sýnist mér. Fínasta högg sýnist mér. Við erum í einhverju vandræði með myndavélina núna, þannig að vonum að þið sýni okkur smá biðlund. En smá tæknilegir örðuleikar, en Saga búin að taka sitt upp á sögg. Sennilega hennar eða hvað. Já, og það er síðan Ragnhildur með síðasta höggið inn á. Hún fer í glompuna sýndist mér. Já, það er spenna þarna á milli Huldu og Ragnhildar. 4. og 5. sætið. Einn þeirra hefur fundið flötina, síðan sýnst mér nú vera kúla hérna í flata kantinum. Langt. Og einn í kloppunni. Og eitthvað. Við erum í einhverjum vandræðum með myndavélina núna. Það verðist nú vera komið í lag núna. En það er Ragnhildur úr glompunni. Við höfum búin að sjá það marga bolta vara akkurat þarna onni og við höfum getað verið með fasta kameru á þessu.
stutt vipp en já, hann fór upp úr en hún er ekki alveg ánægð með sig. Virtist vera, fylgdi því ekki eftir. En það var það Hulda að vippa inn á hérna, náði ekki að stoppa hann á flutinni. Þetta er fallega gert hjá Huldu, stoppaði aðeins og snemma hana hjá henni, en fínn möguleiki á pari. Ég segja, Hulda gæti hæglega haft sætaskipti eða allavega komið sér upp að hliðina á Ragnhildi í reyndar samkvæmt nýjustu tölum eru þær sem ég er að sjá þær uppfærast núna hjá mér hérna, þær eru báðar á 4 yfir, þannig að ef rétt reynist þá geti Hulda verið að stela hérna 4. sætinu fyrir sig, nema þá að Ragnhildur setji þetta bara niður. Kemur punktið og það dettur hjá Ragnhildi. Glæsilega bjargað þarna. Þetta var mikilvægt fyrir hana, þannig að hún Hulda nær ekki að fikra sig upp fyrir hana, en hér kemur síðan Saga með pút fyrir pari. Þetta var ekki nógu ákveðið. Skolli hjá Sögu. Þannig að hún endar þá á 9 yfir pari. Hulda verður að setja þetta vanni til að halda sér í 4. sætinu með Ragnhildi. En hún gerir það ekki og endar þá á 5 yfir og Ragnhildur verður þá ein í 4. sætinu. Nett vonbrigði. Þá erum við nú aldeilis komið með góðan gest hérna í setti hjá okkur í lokasprettin, Birgileifur Hafþórsson. Innilega velkomin. Þakka þér kærlega fyrir. Gaman að vera með ykkur hérna á lokasprettinum. Já, það er bara mjög vel þegið líka og þetta er búið að vera náttúrulega mikil spenna. Já. Og spennan er búin að vera magnast í eins og kvennaflokknum sem við erum að sjá klárast núna. Nákvæmlega. Já, staðan núna það er eins höggs munur á Valdísi Þóru og Ólafíu enn sem komið er, en við höfum eftir að fá 17. hóluna inn. Já, það er eins högg að fórasta. Nei, ekki lengur, því að þær eru jafnar hérna, Valdís Þóra með skolla á 17. Þannig að við fáum það ekki betra en það. Nei, það er bara... Ég ætla að fá að byrja að hrósa ykkur fyrir frábært framtak og frábært TV hérna fyrir okkur. Það er allir að hrósa ykkur upp í sal líka. Já, takk hérlega fyrir það, mjög gaman að heyra. Það er Guðrún Brá sem er fyrst á teig. Já. En þetta er... Cirka 115 metra hóla. Já. Hérna... Nú er þetta búið að vera mikil sveifla hérna í dag. Haldið séu gefið töluvert eftir á seinni 9. Guðrún slær. Það er náttúrulega alltaf erfitt að fara
stundum er erfitt að fara með mikla fórystu á seinni eins og hún var með 4 högg og það er svona stundum dettur maður í ómikið varnarleik. Akkurat. Bara að verja eitthvað sem að maður út af veðri var búið að slæmt og þá koma einn og einn skolli sem að hleypur henni óvænt inn í þetta. Já. Þannig að það heldur betur en við fáum spennu og Ólafía getur sett pressu með góðu höggi, klárlega. Já, spennan er gríðarleg hérna ef ég er að segja það eins og er. Það er einmitt, ég ætlaði einmitt að spyrja þig út í það því að þú nú ætla verið í þessari stöðu áður að þegar þú ert með forskot, er það gryfjan sem þú mátt ekki detti í að fara að spila varnargólf eða verður þú bara að halda áfram að sækja? Hvernig? Já, það er oft auðvelt að segja að maður vill halda sig við sitt leikskipulag og annað sko en ósjálfrátt stundum bara undir með þetta fer í það að reyna svona einhvern verja. Þetta er bara ótrúlega ótrúlegt gólvögg, næstu í hól í höggi. Talandi um að og upp setja í móti pút, það er ekki hægt að setja meir í press en þetta. Maður. Ég held að Valdís verði bara að setja upp á stöng ef hún ætlar að komast í bráðabana. Það er þannig. Já. Eða setja þetta onni bara fyrir sigurinn. Það er náttúrulega til að toppa þetta allt saman. Já. Búið að vera langur og strangur dagur og okkur ekki, enda á einu merni. Já. Veldur mikið á þessu höggi hjá Valdísi núna. Nei, það er sandgryfja. Og nú stutt. Já, þetta er ekki, lítur ekki vel út hjá Valdísi. Það er aldrei að segja, hún má stilla upp náttúrulega innan grip lengt, þannig að það sem að við meðum ekki raka eða Akkurat. ekki vera hrífur í glómbánum. En þessi glomba er búin að grípa marga bolta núna hjá okkur, sérstaklega svona eftir sem hefur liðið á daginn. Þetta er mjög erfitt inn á högg, það er óvægt að segja það. Það þarf að vera, ef þú lendir á milli kilva, þá er ofta erfitt að vera ákveðin. Það er erfitt að gíra sér niður og fljótt að fara yfir. Hún hefur akkurat lent í kannski milli kilva, ákvað taka styttri kilva og taka þess á henni, en ég veit ekki hvernig hún hitti svo sem höggið, en þetta lítur óvinnu vel út fyrir Ólafíu. Hún er með upp í móti stuttbút, nánast gefinn fugl. Algjörlega. Þannig að það er Valdís verður að setja þetta í. En Ólafía búin að vera nokkuð stöðu í dag. Já, búin að líta vel út, fylgst með henni á æfingasvæðinu og svona og mjög góð rútína hjá henni og halda sig í góðu jafnvægi, þannig að það skiptir máli á lokasprettinum þegar spennan verður kannski aðeins meiri. Þá skipta þessi litlu hluti máli. Já. Eins og rútína og já, bara halda sér alltaf í því sama ferli. Já, sjáum hvernig hún lítur. Hún ætlar ekki að stilla upp eða? Jú, hún ekki. Fannst hún ætla bara beint í höggið. Já. En hún verður að setja, allavega að tryggja og láta Ólafíu hafa fyrir því að setja í. Það er nokkuð ljóst. Já. Það er kalt úti, lofthitinn er ekki mikill þó svo að sólin er farin að skína. Og allir svona pínu rakir væntanlega en þá eftir. Þannig hérna kemur þetta mikilvæga högg hjá Valdísi upp úr fer hún er allt og löng. Allt og löng. Já, þetta er svekkjandi ef að raunin verður svo sem er líklegt núna þá náttúrulega svekkjandi að tapa þessu eiginlega. Það er að segja það. Hún er svolítið að tapa mótinu. Við skulum nú samt ekki alveg afskrifa hana, þetta er ekki búið fyrir það er búið. Nei, akkurat. En þetta er, hvernig er þetta fyrir þessa kylfinga að leggja á stað í roki og rigningu, enda síðan í sól og svona ágætis blíðu? Er bara andlega að halda sér einhvern veginn fókusir þegar aðstæður breytast svona yfir daginn. Hefur þetta eitthvað að segja fyrir kylfing? Já, það segir svona mest í hvernig jafnvægi þú ert fyrir hvernig rútínaðin er alltaf eins. Ef þú ert ekki alveg búinn að slípa hana til, ef þú ert smá ryðgaður, kannski þetta er byrjunin á tímabili, það getur haft mikil áhrif. Og
Svo náttúrulega oft momentin í hringjónum, þetta langu dagur og oft koma svona momenti í hringjónum sem að, þú veist, skipta svona gír. Þú veist, Valdís virtist vera alveg í góðu róli, alveg framan af, svo kemur eitthvað moment á hringnum sem að snýra þessu við. Já. Og það virðist vera hana á 11., 12. og 13. hjá henni. Þannig að hún fær þess að 3 skolla. Já. En Guðrún var að klára hérna á pari og endar þá hringinn á einum yfir. Og er mótið á einum yfir. Já, sterkt hjá henni samt. Það er búið að vera langur dagur eins og segja. Hún endar sterkt, sýnir góðan karakter og spila fínt golf hérna á seinni 9. Kemur sterkt tilbaka. Já, já. Hún er að taka seinni 9 á 3 undir. Já, sýnir góðan karakter. En Valdís er hérna að tryggja einfallega skollan og það þýðir að þetta er bara farið hjá Valdísi Ólafi að þarf ekki að gera mikið til þess að klára þetta mót og eins og þú segir, Valdís Þóra í rauninni að tapa mótinu frekar en að Valdís hafi verið að vinna upp, sko, skilur við. Já, Ólafi að eiginlega spila bara stöðugt golf og hún tekur 4-5 skolla og bara seinni 9. Hún Valdís eða ekki? Já, 5 skolla. Þetta er fyrir fugli og þá tryggja sigurinn. Með 2 auka forystu. Nei, heyrðu. Hún vissir það. Þannig að þetta En hún klárar þetta samt hérna á pari og er sagt reyndar. Já. En hún viti að hún hafi vunnið. Já, það er spurning, sko. Ég er ekki viss. Hún kannski heldur að þessi bráðabanni. Já, ég held að það allavega kerfið eins og það lítur út að þá er þetta bara alveg klippt og skorið. Já, þetta var óvenjulegt að sjá. Hún virtist alltaf bara að klára þetta. Það voru ekki í gegnum rútununa sína eða vanaferli eins og hún er vön og var frekar fljóta að klára. En það er heldur betur spenna líka í við fáum vona, já, það var allavega ekkert fagnað hjá henni. Nei, en það er bara það er spenna hjá strákanum líka. Þeir eru byrjaðir að slá hérna inn á sýnist mér strax. Nei, það er ekki lengi að þessu. Nei. Já, það eru Guðmundur Ágúst Kristjánsson úr GR sem er á parinu, Dagbjartur Sigurbrandsson úr GR og Jóhannes Guðmundsson úr GR á 2 yfir, en þetta skor er svona kannski ekki beint marktækt því að það vantar skráningu á öllum seinni 9 hjá þeim, þannig að það er auðvitað að segja hver staðan raunverulega er, hvað sem veldur. Já, þeir sjá þetta sjálfur, þeir hafa bara gefist upp í rigningunni í rauninni og bara kaldi puttar og allt blautt, þannig að það skilur það svo sem. Já. En það hefur verið skor hjá öllum öðrum í rauninni, þannig að spurning staðan í kallahópnum er eins og er Haraldur Franklín með forystu. Já, hann náði, þeir voru nú orðnir, þetta var orðið leit og ansi vígalega út, sko, en nú ber nú ekki saman þessum 2 tækjum sem ég er með hérna fyrir fram að mig. Ég held að þetta, það er Haraldur Franklín er á -7 núna eftir 15 hólur. Axel Bóasson í öðru sæti á 5 undir. Hann er aldrei búinn að vinna sig upp töfluna eftir erfiðan föstudag. Já, hann getur dottið í rosalegt stuðan Axel og hann á marga fugla þá inni og hann slær gríðarlega langt. Eins og þeir allir hana í toppbaráttunni svo sem. En þessi hóla, hún er 170 metrar hann aftast. Gríðarlega flott lokahóla en þess að það er stutt í skollan og með góðu auki getur auðvöldlega 2 auka sveifla hana. Já. Það eru hættur sem að leynast. Já, hún er ekki stórflötinn og glompurnar eru erfiðar. Og eins og hólustaðsetningin er í dag þá ertu með þessa stóru glompu í sjónlínunni. Þannig ef þú ætlar að ráðast á fánan þá ertu náttúrulega að taka áhættuna á algjörlega að lenda í honum.
Þetta er góður loka sprettur á þessum velli. Það er par 5 á 16. og sem er hægt að ná inn á í tveimur og 17. er flott par 4 hóla og svo endar á, eins og ég segja á hann, verið par 3 hólu. Svona fyrir mitt leyti þá finnst mér gaman að enda á par 3 hólu og eða par 5 hólu sem að geta boðið upp í dans. Já, við erum að uppfæra stöðuna hjá okkur að Axel Bóasson er núna einu höggi á eftir Haraldi. Hann er búinn með hólunni meira. Það er ekki fugl á 16. Já. Það er svona hóla sem vilja sækja fugl. Svona átt að vera. Það er góð skor, þrátt fyrir erfiðan dag í dag, þá er heilt yfir góð skor. Já. Og gaman að sjá það og hvernig þeir eru að verið duglegir að hrósa Garðavelli, kylfingar. Hann er í góðu standi og gaman að spila hann. Alveg klálega. Og við höfum verið að minnast á það líka hérna í útsendingunni að þetta sé náttúrulega golfvöllur sem allir þurfa að prófa. Já, þetta er svona ferðalögum innanlands í sumar að koma við á skaganum og golfferðir innanlands. Akkurat. Þeir eru frábæri kylfingar og Jóhannes eða GR, þeir eru allt geringar hér í þessum rásop. Já. Ungir og efnilegir strákar eins og Dagbjörtur og Jóhannes, en svo er Guðmundur sem Íslandsmeistari í golfi núna. Hann er náttúrulega atvinnumaður og búinn að standa sig gríðarlega vel á síðasta ári. Tryggði sig inn á áskorundamótið eða Challenge Tour sem er næst sterkasta deildin í Evrópu. Og því miður þá var náttúrulega bara allt stopp þar. Já. Við njótum góðs þá hér heima að fá alla sterkustu með. Akkurat. Það kemur út upp brekkuna aðeins og stutt. Það er náttúrulega alltaf erfitt fyrir þessa stráka. Þeir vilja vera í toppbaráttunni og vera að berjast um sigur. Svo ef að fjarar undan í svona veðri þá er ofta erfitt fyrir hausinn að klára mótið. Þetta var gott högg á Guðmundi hérna inn á. Já. Þetta fyrir fugli. Þetta er lekkert. Flottur fugl. Flottur fugl. Eins og við segjum, það er óstaðfest skorið hjá þessu holli eins og er. Þannig að við vitum ekki hverju þeir enda á. En þetta var virkilega fallegur fugl. Það fekk ekki nóg þessi. Það er par. Já. Klárar þetta raukt par. Þá styttist nú í efstu menn. Erum við ekki að tala um hvað eru 3 hol eftir eða 2? Það eru 2 hol eftir. 2 hol eftir. Þeir eru að klára að púta á 17. Axel sjáum mann hérna í vinstra megin minn. Já. Spila með Andra Þór Björnssoni. Á hverju er Andri og félagar? Hver er með þeim? Andri og Guðmundur Rúnar Hallgrímsson. Já. Með -3, Andri -4. Hlynur Bergsson kominn er núna 1 í 3. sæti á -5. Þetta er nýjasta staðan sem að Þetta er að fá einn skor frá Haraldi á 16. Já. Axel Bóasson er búinn að jafna við hann. Haraldur Franklín er á skolla á 16. Já, hérna hér 2 holur eftir hjá efstu mönnum þarna. Það getur allt gerst. Já. Í rauninni eins og ég sagði áðan þá er 16, 17 og 18 þetta eru holur sem að
getur auðvitað verið tveggja högga sveifla á milli Já. á öllum hólum. Það er stutt í fugl og stutt í skolla. Það verður ekki að horfa nákvæmur. Já. Og jafnvel meira þess vegna sko, þetta fór sprengjum líka. En við býðum að þá þreytustu nú ekki á því að sýna þessa yfirlitsmynd af þessari skemmtilegu hólu. Já, hún er ekki stór flötin af 170 metra veri. Pinnin hér bak við stóru glompuna en að miðju glompuna. Og svo þetta er náttúrulega, hún er á 2 pöllum líka. Já. Það er mikilvægt að hitta réttan pall. Já, bara aðalmáli er að hitta flöt á þessu færi og eiga möguleika á fuglinum. Það er svona fyrsta verkefnið. Viktor Elvar yfirdómari, hann fylgist grannt með málum núna. Hann er búinn að dæma þetta mót mjög vel sko. Já, engin skandalar þar. Nei. Því er ekkert að deila við dómaran í þessu frekar en öðru. Það er klárt. En stefnir í bara aðra spennu rimmu hérna að loka hólunni. Drauma mót. Já, þetta er... Við erum komið staðfest úrslit frá stelpunum kannski. Já, það er alveg spurning hvort að það er komið. Jú, það er Ólafía sem að vinnur mótið á 3 undir pari. Já. Og Valdís Þóra Jónsdóttir eftir svona slakan endarsprett. Já, 5 skollar á síðustu 8 hólunum. Já. Eiginlega. Það er bara ekki nóg gott. Það er sárt að fara á kottan. Það er hætt við því. Já. Hætt við því, en nú bara býðum að með öndin í hálsinum hérna eftir síðustu 2 hólunum í karlaflokknum. Andri Þór á -4, Guðmundur Rúnar á -3 og Axel á -6. Kannski ef við skoðum bara hvernig þeir spiluðu þessa hólu. Axel fekk fugl hérna á föstudaginn og par í gær. Guðmundur Rúnar er búinn að para þær báða dagana og Andri Þór par báða dagana. Þannig að það er ekki miklar öfgar. Nei, ekki mikill skandall þannig á ferð. Nei. En Axel, verður ekki að gera ráð fyrir árás á pinnan? Ég veit ekki, ég veit ekki hvort hann fari í símon og skoði stöðuna, þú veist. Já, hvort hann veit hvort hann þarf að sækja eða ekki. Það fer allt eftir því. Ef hann veit að hann er í jafnónu núna, þá hugsa ég að hann reyna á miðja flöt eða allavega réttan pall yfir pinnan. Hann reynir allavega ekki að vera stuttur. Eins og ég sagði á hann, það er mjög mikilvægt ef þú ert akkurat öruggur með kiluna að geta slegið eðlilega sveiflu, þá er þetta aðeins auðveldara högg. Já. Það þarf ekki að taka af eða gefa í, þá er meiri líkur að það klikki. Það er meðvindur. Já, akkurat. Svo hefur það náttúrulega ýmislegt að segja líka. Já, hún nærði að taka kilu með meiri pláa, þannig að meiri líkur að hann stoppi. Það er mjög líklega 8 járn hjá Axel. Verður gaman að sjá hversu mikla áhættu tekur hann. Hann getur slegið boltan líka hátt og ætla sér að gera það. Já. Hann fer á neðri pallinn. Fyrir öruggu leiðina. Já. En skynsömu. Það er nokkuð ljóst að þetta ætti að vera örugt par. Við sáum 2 fuglapút fara onni af þessu svipuðu færi og hann endaði á bara í sama hollinu á hann. Sjáum henni í bak að Haraldur Franklin er inn á í 2 á 17. Já. Það var pút fyrir fuglið þar. Axel var á pari á 17.
og Andri Þór á pari og Guðmundur á fugli. Þannig að það er stutt á milli manna þarna í efstu sætunum. Hann fer í árásina, Hlynur, hann slær yfir. En við erum hérna með 6 kylfinga á 2 högga bili. Já, Þetta er, mér sýnist þetta að vera á milli Axels og Haralds samt sem áður. já, Einu þurfa Andri og Guðmundur Rúnar þurfa að setja í og þá Axel þríbúta, það er svona langsótt. En aldrei að segja aldrei í þessum bransa. Hann er komin í síman á Guðmundur, hann er eitthvað kann að skora þetta. já. Þá verður gaman að sjá þegar það dettur inn skorið af 17. á þeim sem að fylgja á eftir. Það eru nokkuð löng pút eftir hjá þeim öllum hérna. Já, það er svona paralíkt að þessu öllu hjá þeim. Nokkuð svona straight pút hjá Axelis þó upp brekkuna. Já, já. Ekki mikið hliðabrot þarna Nei, á þessum stað. ætti að vera lítið brot. Þannig að það er svo sem alveg möguleiki. Hvað er hann búið með marga fugla á seinni? 3 fugla. 3 fugla á seinni. Hann er á einum undir í dag. Haraldur fekk skell á 9. eiginlega má segja að hann hafi spilað alla inn í mótið hana Já, eftir 3-faldan skolla á 9. og svo kannski óvæntan skolla á 16. Getum við kallað það ég það? myndi segja 2 högga sveifla. Það er sjá að þú veist, Hlynur er með fugl og með honum í holli hann að 2 högga sveifla þar. Allt í einu fær Hlynur smá líf Já, fyrir 2 síðustu. Svo er Axel með fuglar. En það er eins og það er auðvelt að klúra henni líka með lélegu teguki eða öðru höggi. Það er þannig að margir fuglar hann að meðal topp 20 efstu á 16. það er væntanlega. Sjá Andra, hann ætlar að vippa hér. Já, þetta er ekki pútlega. Hann getur ekki pútað Nei. þessu inn á. Það er aðeins svo mikið. Svo sem getur það en það er örugglega ekki jafn gott. Við sjáum ég Guðmund Rúnar púta rétt fyrir utan, það er ekki jafn mikið svona fyrir framan hann, það er styttra inn á flötina. Það er að púta þessu beint inn á efri pallinn. Þetta Já, er vel gert. Þetta er Frábær trygging. snirtilega gert. Þetta er gefins Guðmundur Rúnar er svona óvæntur í topparatunni, svona má segja, en hann er ekki svona þekkt andlit. Nei. Hann er svona ekki viss hann hafi einu sinni unni móta á mótaröðinni. Kemur að GS. Svona refur gamall. Já, Það sagði mitt á fyrsta degi, hann hafi spilað með ungum Peja sem að þegar það var 7 ár þangað til að hann átti eða veist, þangað til að hann var búinn að spyrja í golfi hann Guðmundur Rúnar. já, Það voru 7 átti 7 ára upp og þangað til hann fæddist. já, já. Takk fyrir. Kemur vippið á Andra. Það er, Það var leitt vipp. já, allt og langt. Hann ætlaði að vippa þessu í. Já, Ég hugsa hann hafi verið að hugsa of mikið um það. stefnum mögulega í skolla þar. Já, Andri á því getur stíð að hann vill bara sigur og ekkert annað. Já, við erum að fá hérna inn, það er par á línuna á 17.
í hólinu sem kemur á eftir. Já. Þannig að staðan er bara Það var Axel. Þegar hann setur þetta í þá nokkuð ljóst að Haraldur þarf fugl. gefur því vel. Þetta lítur ágætlega út, þetta er vel gert. Þetta er örugt bar. Já. Það gæti stemt bara hreinlega í bráðabanna hérna. Má nú kannski gera ráð fyrir því að ef að menn vita stöðuna að Haraldur sé kannski ekkert að fara að taka neina áhættur. Ekki nema hann nenni ekki að spila meira golf. Menn eru blautir og kaldir og Já. þó að sé hætt að rigna þá er rigningin ennþá hérna. Það er nokkuð að klára þetta strax eða bara að fara heim. En það er nú kannski allt til að fara yfir það ef að fer í bráðabanna. Hvernig verður Já, það það verður á spilað 18. hér? Það verður á 18. Og hún spiluð aftur og aftur þangað til Aftur að... og aftur. Það er bara svo leiðis. Það er bara, kemst ekki heim. Nei. Það væri hægt að gera margt verra á sunnudagskvöldi en að sitja hér og horfa á gott golf. Það var Andri til að enda allavega í 4. seti. Þetta er hann niður í 7. Eða 7. Sjötta. Þetta er fyrir pari. Ekki var það nóg. Þannig að hann færi sér niður töfluna. Já, þetta var svona klaufaskolli. Það veit það. Og þá er það bara loka hollið þar sem að úrslitin geta ráðist hérna og munu ráðast. Það var Hlynur Bergsson og fyrstur á teig. Og gott að vera síðastur á teig á par 3 hólu. Þannig að veitum að svona kilvuvali. Já. Eru menn þá að njóstna svona hvað Já, hinnir já, hinnir halda? Menn eru búin að koma sér upp svona cirka viðmiði milli manna. Hvaða menn eru svona, veist, hvort séu að taka sömu kilvur eða Þessi Muni byrjar ekki. hægra megin. En hvað hann lendi? Mér sýndist hann nú stefna til hægri, hvort hann hefur lendi í glompu. Já, leit út hann með viðbröðina í honum. Þá var hann að horfa meira til læri. Það var að Hákon næstur. Hákon byrjaði mjög vel á föstudaginn. Hann er meira til vinstri. Örlítið Það er litið langur. utan við hérna. Hann ætlaði að taka þetta örugt. Ekki skemmtilega á boltanum, liggur svona utan í. Þetta rugglaði Harald aðeins. Hann Já. skiptir hér kilvu. Hann sá að komi kilvu í hönd. Hann sér að hann fer aðeins yfir flötina. Annarkvort rugglar að hjálpar honum endalega að taka góða ákvörðun. Það ætti allan að vera komið góða mynd. Haraldur er búinn að Hvaða kilva þetta er. spilaði báða dagana á pari á þessari holu. Það er höggið frá Já. Haraldi. Örugglega vinstra með pinna, hægra með frá okkur séð. Hann er töluvert vel langur. Það er gott vip til að tryggja sér í bráðabanna. Þeir eru að gera þetta spennandi hérna á síðustu hólum. Aldeilis maður. Já, ef maður fær skolla hér þá er það dýrt, eins og ég segi, skolli á 16 og 18 Já. og tappa þá á mótinu með einu. Allt annað að sjá leikminn núna heldur en klukkan 5-6 í dag. Það var ekki, eða 7 jafnvel þegar hvað mesta rigningi var að fara yfir. Já, það var, maður sá menn, það var bara eins og menn væri búin að missa tilfinningur og fingurum og annað. Já, Allir að nutta á sér hendurnar og blása á. Það var allt farið. En það er líka reynsla að spila í svona, þú veist, næst þegar spila í svona veðri þá kunna er tilfinninguna, þú veist, þú lærir það líka, sko. Þetta er kunst að spila í svona veðri líka. En þetta eru svona aðstæður þar sem áhuga kylfingar, þeir eru bara heima.
Já, þeir eru bara held ég. Þetta er svona, flestir kylfingar væri ekkert að fara sjálfviljur út á völl en Nei. en þú þarft þess núna þá þetta var á mörkunum, ég myndi segja Já. að vera spilandi, við fórum 2 út á völl að skoða flatinar eða jafnvel oftar, allavega við fórum hana 2 og tókum út flatinar það voru svona tæpar nokkra brautir já, en alla flatina voru ég held að ef það ringt í hálftíma í viðbót eitthvað laus þá hefði farið að myndast svolítið pollar á flötunum já, það hefði verið flötað af eða allavega frestað í smá tíma já, en það er nú ágætis svona, hvað var að segja, gæðastimpill ef að flatirnar þola já, svona veðurfar á þess að já, þetta var töluverð úrkoma hana sem kom á völlin en ég verð að segja það voru nokkra brautir sem voru orðnar ansi blautar já, það hefist verið í glompunni hérna litlu já, hún er ekki búin að taka marga í dag. nei, hún er líka mjög hún er erfið svo glompa hvað gerir Haraldur? Hann er talsvert og stuttur. Já, hann er að rétta Axel þetta bara upp í hendunar. Já. En svona, hvort heldur það sé betra fyrir hann að vita stöðuna eða ekki? Ef Þegar hann kemur inn á 18. teig. þá myndi ég alltaf vilja vita. Já. Það er bara ég, en sumir vilja ekki vita neitt. Ég skil það ekki reyndar. Ég vil frekar vita hvort að hvort það er pressa eða ekki eða... Já, bara hvað ég þarf að gera. Mér líður alltaf betur að vilja vita það sko. En sumir vilja ekki vita neitt. Það var Hákon. Hann á ekki möguleika á að koma sér í bráðabanna enn. Koma sér í annað setið. Já, það gæti nú dugað í parið. Ætti nú að gera það. Svo er Hlynur, hann getur nú sett þetta bara í. Já. Það er ekki bara. Það væri að fá 3 manna bráðabanna kannski. Já. Eða allavega gulltryggja að verði bráðabanni. Hlynur Bergsson kemur úr GKG en Hákon og Haraldur úr GR. Nei, hann er vel langur. Þannig að ekki er hann. Það var erfitt högg. Fer niður á neðri pallinn. Svo þegar búið að rigna svolítið á eins og í dag þá eru glompunar erfiðar út af má ekki raka þær. Já. Og þjappast sandurinn alveg svakalega og erfitt að fá kylfuna undir. Já, það er eiginlega samt sko kom mér kannski óvart hversu vel þeim hefur gengið að þessum kylfingum sem á þessari hóli allavega, hversu vel þeim hefur gengið að slá úr glompunum ágætis högg. Já, þessi fyrir framan stóra, hún er eiginlega betri upp á þennan pinnagera heldur en þessi litla hana sem maður var í. Þannig að Hlynur tók greinilega sénsinn af teig með á stöng en nýtur honum örlítið út. Það er hættan. En það er vel krefjandi parpút. Til að tryggja 3. setið. Það geti verið annað setið líka. Annað til 3. Ef Haraldur missir. Og þetta er fallegt pút en dugir ekki. Þannig að hann fer í 3 undir þá. Já, 4 undir því. Og hann er 5 undir þessi. Já, fyrirgeðu. Ég var á... Hákon er... Já, það er rétt. Já, en
góð barátta hjá Linn og svekkjandi alltaf í lokin að vera akkurat rétt á eftir bara Já, og leggja hart að sér. þá kemur eitt mikilvægasta púti sem við höfum séð hérna í dag. Gleymum því ekki að Axel Bóasson á -6 undir pari líka. Þetta fyrir parinu til þess að koma sér í bráðabanna. Hann missir það. Hann missir pútið. Og Axel þar á leiðandi. Hann vinnur þá, þetta búið dramatík á síðustu holunum. Við getum nú alveg staðfest það hérna að þessi golfvöllur býður upp á dramatík. Já. Í báðum flokkum tapast mótið á síðustu holunni. Á skolla. Já, hér. Og það ákveðin fyrir parinu sínu. Þá verða þeir 3 jafnir í þriðja seti, það ekki rétt hjá mér þá? Ef hann setur þetta niður. Á 4 undir. Jú. Það var gott par. Já, og þar með bara þessu lokið, við fengum enga bráðabanna. Nei, því miður, þá erum við bara láta það gott heita, en það svekkjandi að enda svona. Fyrir Harald og Valdísi. Já, algjörlega. Og þetta verður erfitt að fara að leggja sig. En við óskum náttúrulega Axeli og Ólafíu fyrir frábæran leik. Við gáfust aldrei upp og sýndu mikla seglu á lokasprettinum. Ef við bara tökum þetta, ég með þig hérna, ef við myndum bara gera upp þetta mót, hversu sterkt var þetta mót, hversu gott var golfið á þessum ástíma? Já, ég held að markmiðið náttúrulega hjá okkur hjá Leini var að gera umgjöruna mjög góða og bjóða upp á gott skor. Við færðum teiga, völlurinn upp á sitt besta eða honum Brynjari. Miðað við árstíma hann náttúrulega bara eitt svo besti á landinu og já, við buðum upp á að leikmenn gátu eftir á grasi og þannig að þetta var allt sem bauð upp á. Veðrið föstu á laugardag var alveg frábært. Flatin að taka vel við, þannig að kylfingar gátu verið ákveðnir, þannig að ég er mjög ánægði, þannig að allir sterkustu kylfingarnir með. Já, myndirðu segja að þetta mót eins og það spilaðist gefi svona góð fyrirrit golfsumarið? Já, klálega, og síðustu helgi í Mosó og núna og það er ekkert neitt að vænta þess að vera eitthvað golfmót í bráð í Evrópu og Ameríku, þannig að okkar bestu kylfingar einu möguleikarnir að spila hér. Þannig ég held að þetta verði bara golfsumarið mikla. Já, takk hérlega fyrir að koma og gefa þér tíma til þess að setja með okkur hérna enda sprettin. Mín var ánægðan. En Örn Arnórsson heiti ég ætla nú að fara að kveðja henni að það eru ýmsir menn sem ég þarf að þakka áður en ég geri það. Með mér í þessari útsendingu voru Ingimar Elvar Ágústsson, Snorri Kristleifsson, Guðmundur Kort Einarsson, Arnar Óðinn Arnþórsson. Stóðu sig allir með mikilli prýði við erfiðar aðstæður á köflum og að sjálfsögðu líka þakkir til Heiðars Mar Björnssonar sem partur af þessu teymi hjá okkur. Nú ég bara verð að viðurkenna, ég veit ekki hvenær IATV verður næst í loftinu, en þetta búið að vera stórkostleg skemmtun, mikil dramatík og bara þá ekkert annað eftir heldur en bara kveðja og þakka kærlega fyrir okkur. Hafið það sem allra best.